No. Mae'n llawer o sgeniad. Mae cyfarfod yma yn cael ei weithredu ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod yn ôl. Diolch yn fawr. Iawn, croeso chi gyd yma i gyd. Diolch chi am droi i fewn. Ymddiheuriadau am absenoldeb. Anwen. Cynghorydd Kay Jones, cynghorydd Ifod Glyn Lloyd a Naomi Thompson. Ac mae Ellie Owen felly wneud o chwaith, so na i gymryd eitem 6 sydd ar agenda. Iawn, oce, diolch. Reit, da ni newydd glywed bod Kim wedi gorffen fel aelod bore mandi. Di hynny'n iawn, Anwen? Yndi, mae wedi gadw fi bod bore yma bod ti'n yswyddo hyn ymlaen. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn diolch yn fawr i Kim am ei gwasanaeth ar ydy'r amser fan hyn. A mae Ifor wedyn wedi cael damwain ddoen, dydy, no tân, dydy. Ifod? Ie. Dwi wedi ffonio neithiwr sy'n neb di brifo, a mae wedi cael colled go arw de. Mae rhyw shed bynt ar dan yna, a wedi colli 500 ar eithoedd. Dyma methu bod yma heddiw oherwydd bod y boes insurans yma lle. Iawn, dwi'n bod ni'n cyd yn dîmlo hefo Ifor yma na fi. Dasgan diddordeb. Is rhywun? Os nad oes, o'n ymlaen i... Mae Joe Nipsel wedi datgan diddordeb yn yr achos efo... Yeah. Joe, can you... Yeah, of course. Let me just find the number. Yeah, I'll be declaring an interest on item reference NP2/11/52L. And this will be both personal and prejudicial due to my partner's work, so I'll be leaving the meeting at that point. Iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Rwy'n arall? Os nad oes, o'n i'n mlaen i'r cofnodion neu gynnig bod nhw'n gywir. Sy'n rhywun yn eilio'r cynnig bod nhw'n gywir? Iawn, diolch yn fawr. Os yw'r beth yn codi'r cofnodion? Os nad oes, pawb yn gytun bod nhw'n gywir, hynny di, diolch yn fawr iawn i chi. O'n i'n mlaen felly i'r eitem 4.1. Ysgusodwch fi, Cadeirydd. Oce. Louise? Iawn, ga i just deud, dwi eisiau mynd y cyfarfod am hanner awr wedi... Oh, what's midday? 12:30. Achos mae cyfarfod arall am 1 o'r gloch yn Hywyn. Oce, iawn, diolch Louise. Oce, diolch yn fawr. Diolch o fawr. Maes parcio pen y pas Nant Gwynant. Gosod masg yn monopol telegyfrethu. Iawn, pwy sy'n gymryd hwn? Can someone pop me in the waiting room, please? Yeah. Like did. So cyn i chi gychwyn, mae Joe dal yn y cyfarfod. Ydy bosib yn yr stafell aros? Oce, iawn. Yn y stafell aros o'n iawn gan i gychwyn am y lle. Iawn. Pwy sy'n cymryd y mast fan hyn? Chuck. It's reach out and
Ocê, diolch yn fawr. Diolch, Cadeirydd. Application is for a 15-metre emergency services. Oh, I've got echo. For emergencies. That's difficult. Ydy'r cyfieithydd ddim yn digwydd yn iawn, mae o'n doredig, cadeirydd. A fi di'r cadeirydd, wrth gwrs. Swyddog monitor yn siarad dweud. Yeah. Take the headphones off. Okay. Yeah. Okay. Okay. Start again. This is for a 15. You can go on to the next slide. Thanks. 15-metre telecom mast, a monopole in land adjacent to the Eryri National Park car park at Penna Pass. Obviously a very sensitive site, so we've had to take quite a lot of thought over this one. It's for emergency services only. It's not for mobile phones. So we've treated it slightly differently to other mobile phone masts. Move on, please. I'll go through the slides. We do have a speaker on this, but I'll just run through the slides on this one. Now, if you can pick out what we've got there, the road going from top left to bottom right is the Pwyllgor to Nantes Road. Car park, obviously turning into the left, and the site is on a grassy area, not within the car park, but adjacent to the car park. There's the red square there, and the green is a track which will green over, and then just to the right of that, there's other red areas there, which are the equipment stores and meter boxes. And they are for the ancillary structures. So move on, please. This is from the car park, looking up towards the Wyddfa to your right, and Nant Gwynant to the left. The mast, there's a gaggle of people on the grassy area. It's just to the right of that sort of area there, 15 metres, and you can see telegraph poles going across the sites. The meter boxes and equipment stores will be behind this black car towards on the Pwyllgor, on the pig track leading up, dug into the side of the bank to help disguise them. Move on, please. So again, looking back towards Pwyllgor, the youth hostel across the road, and then the our National Park building on the left. Again, it'll be the mast is just where this gaggle of people is, just in that sort of region there, and where the white, the red cattle van, that is where the equipment stores are. Move on. Looking towards where the equipment and facility stores are, is dug into that bank there. I've got a little bit more to say about that at a later stage. Move on. Looking back from the pig track towards the car park, and the equipment stores are on the facility stores are on the meter box on the left. And looking back towards the entrance, not sure why that's. Oh, this is yes.
This is a photo montage presented by the applicant. The mast is actually in that photograph. Just to the left, to the right of the yellow sign in the car park, you can see a monopole and then a telegraph pole just to the right of it. It's the monopole is as minimal as we could get it, without all sorts of things hanging off it. Because it's emergency services, we are able to keep it to minimum scale with satellite dishes, which is the norm, and other equipment hanging off the pole. So moving on, there is no doubt that it will have an impact visually. This is from the car park. It is breaking the skyline. Move on. And from the Pwyllgor site looking up, you can see the telegraph poles on the left and then the emergency services mast on the skyline. And move on, please. And from the Nant Peris side, it will look something like that. In terms of policy, we have to consider special qualities, visual impacts, impact on nature conservation, and the special qualities. There is no doubt that there is going to be an impact visually, but as this is emergency services only, as officers, we've been able to discuss with the applicants to minimise its visual impact and hopefully present something to you that we can recommend for approval. The most important aspect of policy is probably SPG 13, which is our own publication, which defines this area as, and I have to read this, very high sensitivity to mobile phone masts, which you can understand, obviously. I mean, it's the most visited area of the national park, and we would clearly be criticised if we present something which is harmful, significantly harmful to members of the public who come there to enjoy that part of the national park. And a mobile mast in that area for mobile phones would, on that sort of criteria, would lead to a recommendation for refusal. As I keep going back, as it's emergencies only, we've been able to reduce that sensitivity to one of moderate. So, and then consider it on the basis that there is going to be an overriding public benefit, which may override. I mean, it's your decision at the end of the day whether there is an overriding public benefit over and above the visual amenity that will be lost. The applicants have submitted a landscape impact assessment with photo montages, which you've seen. There are more, and they were available. Now, their conclusions in their assessments was for minor adverse effects on natural beauty and minor to moderate adverse on visual amenity. Now, on scrutiny of their landscape visual amenity assessments by officers of this authority and of the landscape officer at Natural Resources Wales, we found that they were probably underestimating the impacts
of the mast, and we concluded that it was adverse effect on visual amenity. Now, the implications of that are that it follows on that the effects are regarded as significant. And again, that would normally result in a recommendation or delegated decision for refusal. But we've got to consider the implications of not allowing emergency services, which will be police, ambulance, fire, and mountain rescue. They would be the only ones who could access this mobile mast, and it provides coverage in the local area and obviously up and down Llangwynant, up towards Copa Wyddfa, Penygurid. It doesn't reach all the way down to, because of the shadowing, down to Capel. The position that's been chosen is the best coverage for that area along the main roads and the landscape beyond, the countryside beyond. So given this, and for, I mean, it has to be stressed, it is for this occasion only that we can reduce our tolerances to adverse, moderate adverse would be for, we can consider these for moderate adverse for emergency services only. And as I say, we've worked closely with the applicants to get the pole down to 15 metres and minimise what is hanging off the mast. So if we move on, thanks. So I mean, everything is there for the usual ones that would lead to a refusal, but on this occasion, as I say, would lead to a reduction in our, I don't like to say standards, but our consideration for the emergency services only. Now, before I continue, we do have some amendments to make, which I would like to run through with you. We're negotiating with the applicants up until this week on Monday on reducing the impact of the mast and facilities buildings. We do have a speaker, Chairman, which you may want to hear before I continue with our amendments to the plans. Iawn, diolch yn fawr, Richard. Mae Mr Norman Gillian eisiau siarad. 3 munud, Mr Gillian. Croeso i chi. Good morning. Thanks for allowing me to speak at the Planning Committee today. My name is Norman Gillan, a member of the Town Planning Institute and EE's planning lead for the emergency services rollout across the UK. Sorry, pardon me. The planning application in front of the committee today is at a well-known location, an important asset for the park, for Wales and for the UK. Furthermore, it's in a very sensitive area, especially in landscape terms. Fortunately, it's also a very busy area where the emergency services need to be able to communicate with each other. It takes the form of a very simple pole and antennas and its associated ground-based apparatus. It will provide a 4G radio signal for the emergency services, the police, the ambulance service, the fire service, and will also be available to the mountain rescue teams. The emergency services current communications network is provided by Airwave, and this is a voice-only network which is now outdated. The new technological landscape we live, that network will be turned off soon. The Home Office needs the emergency services to move to a data-based network, which would then allow a step change in both communications and working practices, as every vehicle and device becomes, in effect, a mobile office or control room.
The case officer's report is noted and is comprehensive in its dealing with the application. And so in terms of planning policy assessment, there's nothing I can say that's not already covered in the report in front of you. I would, however, like to stress that the design and appearance of the proposed apparatus has been taken forward in discussion with the park, who also have an interest in the land, to make sure that the visual impacts are minimised and that the operation of the land as a car park and a visitor centre is not prejudiced by the development. In effect, and as seen in the previous slides, the mast will look like a taller telegraph pole or power pole. It is located either in or adjacent to existing development, and its specific location on the summit of Penny Pass allows coverage on both sides of the summit along the A4086. Other physical locations wouldn't allow this extent of coverage. As you will have also read in the background papers, there are studies on the landscape and visual impacts, as well as ecological studies. The landscape study demonstrates that proposed development can be accommodated with only minor impacts, moderate at worst, and these being only in localised views. As the application site lies out with the nearby designated environmental land, there will be no impacts on those important ecological assets. The ability of the emergency services to communicate with each other anywhere is of vital importance. In this case, it is arguably more so due to the incidents which happen in and around the very easily accessible mountain environment of Snowdon. The public benefit of this is hopefully non-controversial and easily understood. It is therefore hoped that the committee members agree that any impacts which have been identified are more than balanced by the benefits of the emergency services and by extension the communities that they serve benefiting from the proposal. It can hopefully allow the application to be approved today. Thank you very much. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Richard, ddod nôl. Yeah, sorry. Yes, thank you, Chairman. As I say, we have been in discussions with the applicants as late as Monday this week, and if you notice, there were on the plans there are two facilities sheds proposed alongside the pig track. We've been able to reduce that down to one now, so the impact on people walking past up the pig track will be reduced. So that is just the one which is closest to our car park. Those equipment buildings will be stone faced to match the stone on the our building and on the YHA opposite. There are some changes also to the conditions which are in your agenda. Condition number 5, which was a pre-commencement. The applicants have asked for a pre-operational condition in its place, which I've been able to rewrite, and the first 2 bullet points that are suggested underneath the condition 5, those can be standalone conditions, that the colour of the mast is bitter chocolate, and details of the enclosure, the apparatus building, which is actually duplicated in condition 6. I can either delete that or have it as a standalone condition, which means that the landscape mitigation plan can then be submitted prior to the operation or the facilities being brought into operation. Pre-commencement conditions are helpful, but are not always advisable. So I'm quite happy to reduce that to a pre-operational condition rather pre-commencement. So we have revised plans, which means that, but I haven't seen them yet.
means that the recommendation, I'd like your authority to determine the application subject to these changes to the condition and submission of suitable plans which will reduce the number of the equipment and facilities building down to one from two. Otherwise, all the other conditions are as in the report. So it's a change of recommendation, Chairman, to want to delegate to officers to determine the application on these conditions subject to those changes which I've just mentioned. Iawn, diolch yn fawr iawn, Richard. Sorry. Iawn, Cadeirydd, jyst i fod yn hollol glir, yn amlwg mae'r cynllun ar dudalen 17 off pecyn, hwnna fydd yn newid, hwnna sy'n dangos lle mae'r adeiladau. Felly, os ydych chi'n hapus i'w ganiatáu yn dilyn trafodaeth heddiw, os ydych chi ganiatáu i fi fel y cyfarwyddwr i wneud y penderfyniad yn ddirprwyedig, sgwrs yn dda. Ddirprwyedig i wneud y penderfyniad? Ia. Iawn. Os ydych chi'r argymhelliad, sy'n rhywun yn cynnig? Yr argymhelliad. Mae Louise efo llaw i fyny. Oce. Ydy Louise yn cynnig? Recommend that we approve this application. Sticking my head in the parapet. Thank you. Sy'n rhywun yn eilio? Mae June yn eilio. A June, oce, diolch yn fawr. Reit, sy'n rhywun sy'n siarad? Yeah, I'd like to. Brian efo law i fyny fama. Okay, Brian. Thank you very much, Chair. First of all, I'd like to recognise the work that the officers and the applicant have put into trying to get the best solution here. And clearly, emergency service provision in that area is essential. I just got two questions. One is, I'm concerned about the switch from pre-commencement to pre-operational for clarification on the detail there, and be interested to know a little bit more why that change is in there. But to me, it would be better that we understood exactly before things started moving on to site. The second one, which is perhaps bigger, in the current technological age, I would be interested to know whether there's been any consideration to linking the 4G network into something else just for that site. So it bounces off the 4G onto satellite or onto microwave systems that might be able to do that. I'm no technician, but I do know that some of these things can be done. And I'd be interested to know whether that has been considered, because some of those technologies would actually have a smaller impact on that side. Coming back to you on the pre-commencement, if we look at condition 5, which is the one it concerns, the mass to be finished in bitter chocolate, that is actually on the plans as well. So it's double counted if in effect. I'm sorry, I've got a bit of a throat this morning. But just to be absolutely sure about that we are going to get that colour, I can have that as, or we can reproduce that as a standalone condition that it shall be bitter chocolate. And again, the second bullet point, it is duplicated in condition 6, but again, just to re-emphasise, it can be a standalone. All the other bullet points are to do with restoration and how it's going to look after
the facility, the mast is there. So in effect, we don't necessarily need to know those details prior to determination, but it will be something that we do require at a later stage. So if those first two bullet points were not there, I think I would have put it down as a pre-operational condition anyway. But obviously we had to make sure that it was going to be the right colour and the right materials. As the request came in from the applicants because they are looking to get on site as soon as possible and do not want to go through the process of having to submit, because it has to be through a formal submission to the authority, this was a condition that was requested by NRW, but obviously we've agreed to it. We would have to consult with them, which may take a month or 2 months to secure agreement. But if it's a pre-commencement, then we have time to consider the details properly and in detail and give a valid judgment on those and decision. I mean, it's one of those where if those first two bullet points were not there, it would have been a pre-operational rather than a pre-commencement condition, because they can't do anything until that condition is reached. They can't do anything on site until that. That would be my preferred position, Chair. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Is there an answer to the second point that I raised, which was to do with consideration of other technologies that might have had lesser of an impact? Yeah, I mean, this mast, emergency services mast here, we've been in discussion with the applicants for probably 3 or 4 years, and we've been going around all sorts of alternatives, and the dish was considered. But now, I'm no technician on these, but as I understand it, using a dish, there is a delay on going to the dish, going to the satellite, and then back down to the ambulance or the police or whoever. So that was ruled out as a possibility. That's as far as I know. And but the answer is it has been considered, and they have every other even across the road, further up, as a rock, as a further over here, there, everywhere, every aspect has been, and this is the best we've come up with. Okay, just for the moment, Cadeirydd, Brian, ydych chi just egluro beth o'ch safbwynt oeddech chi'n ffafrio ar yr amod, ond nes i'n cweith dall beth o'ch chi'n ffafrio. A wedyn, gael dim ond wedyn, ydy hwnna'n welliant i'r cynnig? That I don't know because it's in technical language, but I would prefer us to have agreed what the finishes are before equipment gets on site, which to my mind is pre-commencement rather than pre-operational. I can answer that. I can answer that. I mean, the colour has already been agreed. Yeah. But to reinforce it as a condition, the materials have been agreed, but enforce it with a condition. So those first two bullet points have been agreed and they're on the plan. Thank you. Iawn, diolch yn fawr. Oes rhywun arall? Mae Louise efo llaw i fyny. Please, Chair. Louise? Yeah,
how to lower my hand, but I do want to make a few comments. Okay. Anyone that knows me knows I'm a bit of a purist and I don't like change and all the rest of it. I hate wind turbines. I can't stand acres and acres of solar panels. But this one's a no-brainer. You know, that is a very, very busy car park all year round. And if it's for the emergency services only, then we've got to do it. I mean, it's a bit like house insurance. You don't want to pay it and until you need it, do you? So I hope that the rest of the panel will support this. There will probably be a few comments from the public, but if it saves lives, then it's a no-brainer. That's all I wanted to say, Chair. Thank you. Iawn, diolch yn fawr, Louise. Syrwyd arall i siarad? Mae yna ddau law fama, dwi'n meddwl Ddelfed yn gynta a wedyn Edgar. Elfed, wedyn Edgar. Jyst cwestiwn byr sydyn dweud yn dweud bod chi wedi checio bob un alternatif. Mae yna ddau bilon polyn trydan yn y man. Da chi wedi meddwl integreiddio un o polion yna i wneud y mast a'r defnyddio fo'r gyfer trydan? Os bosib wneud efo'r technoleg sy'n gael di yma? Yna 3 mast yna wan, so chi'n iwsio un o'r polion trydan sy'n yna barod. Ond 2 mast yna. Os da rhywun i sefyd ar yr opsiwn yna? I'm not sure that they would be able to. Well, I'm not going to try and answer that. I don't know is the answer. Gweld yn un yn y llun, bod yna 2 polyn trydan i gon hyll na. Meddwl ni, os bosib integreiddio un o heini i ddal y mas. Dwi'n gwybod, gofyn cwestiwn dwi. Wel, lle dyn ni ar hwn ydy, mae'r polisi'n gofyn bod yr opsiynau gorau yn cael ei gyflwyno. Mae'r swyddogion yn ceisio negodi i gael yr opsiwn gorau, a mae rhaid i ni fel Pwyllgor jyst delio efo beth sydd o'n blaen yn ni. Da ni'n gobeithio hwn ydy'r opsiwn hefo'r effaith lleia bosib, ond rhaid ni dderbyn beth sydd o'n blaen yn ni ac wneud penderfyniad ar y sail yna. Iawn, diolch yn fawr, Edgar. Sorry, I just wanted to add that I did put quite a number of notices around the car park and by the youth hostel. We had no responses to the notices, so all the people, if they do read planning notices, we never know about these things, but nothing came back in objecting to this proposal from people who did read it and have an opinion. Iawn, diolch yn fawr. Edgar. Ie, mynd i eilio cynnig Louise o'n i. Mae'r cynnig wedi eilio gen... Mae'r pennaeth cynllunio yn gwybod beth da ni wedi dweud bore yma, a dyn nhw'n cael dechrau yna nes fan nhw wedi dod o bob dim yn ôl, a bod o yn cynnytad, ia? Wedyn dwi'n gweld beth sy'n le yn hynna. Iawn, diolch yn fawr. Syrwyd arall o siarad? Mae Tim efo law i fyny fan hefyd. Tim? Iawn, Tim. Trio cael rhywbeth i siarad i mewn i. Diolch yn sicrheirydd. Just yn dilyn i fyny a be mae Elfed i ddweud, mae'r 2 polyn arall fan'na, a da ni'n cael un ychwanegol iddo fo. Os na, a dwi'n deall union be mae John yn dweud amdan, fe rhaid ni delio efo beth sy'n ar flaen ni, ond does dim posibilrwydd o defnyddio hwn fel ffordd i ariannu i'r polion eraill na a'r gwasanaethau sydd ar heina ddan ddear, a i lleihau'r impact yn yr ardal yna, yn lle jyst ychwanegu ato fo, a dwi'n hollol gefnogol o beth sy'n cael ei wneud, a dwi'n gwybod i falla mae hwn tu allan i be mae yn gallu wneud, ond rhyw fath o ymgylch efo hwn i lleihau faint o llanas sydd ar y gorwel fan'na i roi fe dan ddear. Yn aml mae hwnna yn rhywbeth gwahanol i beth sydd yn blaen yn ni, ond jyst gwybodaeth i chi, mae yna gronfa arian hefo Spen, Scottish Power, ar gyfer tanliaru y fath beil o'na. Mae hwnna ar y rhestr digwydd bod. Mae wedi bod ers dalwm iawn. Mae yna rwystra pam dio ddim yn cael ei danliaru rwystra amgylcheddol. Mae nhw'n edrych fewn i'r peth. Mae ar i rhestr nhw fel un i danliaru potensial. Mae hwnna'n brosiect ar wahân a ddim yn rhywbeth i ni gefnogol o beth sy'n cael ei cynnig. Iawn, diolch yn fawr. Syrwyd arall? Os nag oes, mi awn ni i bleidlais felly.
Cynnig ydi gan Louise a June eilio bod ni'n mynd efo'r argymelliad a chaniatáu. Pawb dangos os gwelwch chi dda. 3. I gario yn ymwybodol. Iawn, diolch yn fawr, caniatáu hwnna i'r dim. Felly, awn ni mlaen i'r rhif 2. Dwi eisiau dod ar cynghorydd John Upland. O, oes, wrth gwrs, oes, mae. Darwg. Iawn, diolch yn fawr. Rhif 2, tir ger Tyrau Sychant Conwy. Cais ôl weithredol i godi adeilad ar gyfer defnydd cynnwys godi benion amaethyddol, chadw ceffylau. Alice fan hyn, ia? Ia, diolch. Dwi'n gobeithio bod chi'n clywed fi'n iawn, yndych? Dwi'n iawn chi'n do. Ne, oce. Ia, so cais ôl weithredol di hwn i godi adeilad ar gyfer defnydd cymysg a stibion amaethyddol a chadw ceffylau. Mae'r safle wedi leoli yng nghefn gwlad agored Henryd. Mae'r adeilad wedi leoli o fewn cae agored sydd wedi ei ffinio gan rychoedd i'r gogledd a ffordd bwlch Sychnant. Mae'r adeilad wedi osod yn ôl o'r ffordd a cheir mynediad i ddod trwy giat ymellach i Dwyrain ar hyd ffordd bwlch Sychnant. Mae'r adeilad sy'n mesur 9.8 metr i 7.3 metr wedi ddilynio i fod yn agored ar hyd y blaen ar ochr gogleddol gan ddarparu man cysgodi'r anifeiliaid. Mae'r rhannau canol a chefn wedi ymgae ar gyfer storio gwair, porthiant, tac a goffer. Mae llofft hefyd ar y naill ben o'r llall i'r adeilad gyda ysgolion ar gyfer mynediad i'r storfeydd pellach hyn. Nid yw'r gwaith adeiladu'r adeilad wedi gwblhau eto. Wedyn dyma lyniau diweddar o'r safle a'r adeilad. Gellir gweld y deunyddiau fama hefyd, ac mae'r llun top ar y dde yn dangos yr adeilad oedd ar y safle yma gynt. Felly fe ystyrir fod yr adeilad yn cydymffurfio gyda gofynion polisi datblygu 1 o ran fod natur, lleoliad a gosodiad, uchder, ffurf a graddfa'r datblygiad yn cyd-fynd â chymeriad y safle a'i gyffiniau sef cefn gwlad agored. Mae'r deunyddiau yn sympathetig i amgylchoedd y safle ac hefyd ac felly'n cydymffurfio â pholisi datblygu 6. O dan bolisi strategol C, sef strategaeth datblygu gofodol, mae datblygiad amaethyddol yn dderbyniol o fewn cefn gwlad agored ar yr amod i bod yn cael ei cynnwys yn sympathetig yn y tirwedd. Does dim polisïau penodol ar gyfer y defnydd o gadw ceffylau, ond mae'n ddefnydd y fysach yn disgwyl weld wedi ei leoli yn y cefn gwlad agored eto ar yr amod ei fod yn sympathetig i'r tirwedd ac mae hyn wedi cael ei drafod yn barod. Mae amod wedi ei gynnwys i gyfynnu defnydd yr adeilad i'r defnyddiau hyn. Modau eraill yn ymwneud â deunyddiau, plannu bioamrywiaeth a goleuadau allanol. Felly'r amgymhelliad yw i gymeradwyo gyda modau a argymhellir. Iawn, diolch yn iawn, Alice. Sori yn cynnig. Dag y sori cyn mynd i hynna, mae'n siaradwr yn does. Tania McCormack. Croeso chi mewn gyda chi 3 munud. Hi, I'm Tanya McCormack. I'm the applicant today. Thanks for inviting me here. I'm from Llanfihangel. I bought this parcel of land in 2018. I'm currently living in Ripon, but we're moving to Llysfine in January. The application is for a mixed-use agriculture and equestrian barn, which replaces the barn that was on the land before, which was destroyed in 2021 in Storm Arwen. So it's a high wind area. So I've gone for something solid.
and apex roof resist the wind. The barn's at the bottom of the hill. There are lots of trees all around, and at no point is it on the skyline. It is on the same site as the previous barn. It's bounded by trees to the west, which run the whole length of the property, and to the south there's a hedge that runs down Succulent Pass Road. So we're proposing to plant, do some tree planting on the south, add some height, which will be mainly silver birch, but also probably willow and other fast-growing species. And then on the north, to the north, we put a raised mound of earth, which stretches about 6 meters and it's about 1 meter high. That's like to help deflect the wind, and also to put a bit of a visual barrier. So planting with silver birch on that, and that just echoes the silver birch. And we mount above the barn. There's the orchard is here, the barn's down here. There's a fence line, goes like that. This is the road. We planted a hedge that was in 2020 or 2019, before the work started, before the last barn. There's a hedge here, mixed native hedge, and along here it's hazel and elder and crabapple. So what I can do is I can let them just grow up to about 4 foot, and that'll shield it from view from, above the barn. The access to the field is at the top of the hill. There's a pull-in off the road. So it's I guess you're familiar with Succulent Pass Road. It's a 40-mile-an-hour single track road. So we're going to keep this historic access. You can pull in off the road before you stop. There's room there for a car and a trailer before you need to stop to open the gate. The barn is a traditional timber frame structure. It's made with locally grown and milled larch with oak pegs. Can I add one thing? Sorry, even though it says it's mixed use, equestrian and agriculture, so I've got my breathing ewes. We don't ride in the field, so there's no jumps. Okay. Iawn, diolch yn fawr. Oes rhywun yn cynnig yr argymelliad, sef caniatáu? Mae Edgar o'i lawr fyny. A Jiw. Edgar, cynnig? Cynnig yr argymelliad. A Jiw yn eilio fan'na. Cadeirydd hefyd. Mae Joe efo llaw i fyny hefyd. Wy? Yeah, I was happy to support as well. Yeah, thank you. Iawn, sy'n rhywun arall yn siarad? Os nag oes, awn ni i bleidlais felly. Sorry, mae Brian efo law i fyny. Iawn, okay. Trying to get clarification in my mind, Chair, whether this is being applied for as effectively a general purpose building, or whether it's being applied for as an agricultural building, because as I understand our policy and was said, that buildings for agriculture in open countryside would be permitted, where my understanding also is that horses are not usually considered agriculture. So I've got a little bit of concern about the interpretation of how we're handling this, and would like some clarification on that, please. Yeah, so just i gadarnhau, nath y cais ddod i fewn i ddechrau yn mond fel defnydd amaethyddol, ond edrych ar y cynlluniau a yr gwybodaeth gafon ni fo'r cais, oedd yn amlwg bod na dipyn o ddefnydd o gadw ceffylau, a fel ydych chi'n deud, dydy hwnna ddim fel arfer yn dod dan amaethyddol, felly oedd rhaid adio i disgrifiad y cais amaethyddol a'r defnydd o gadw ceffylau. Dwi'n meddwl nes i twtio ar y ffaith yn yr cyflwyniad bod na ddim polisïau penodol ar gyfer cadw ceffylau
Ond mae o'n ddefnydd fysa chi'n disgwyl weld yn y lleoliad yma. A eto mae'n dod lawr i'r effaith mae'n debygol o gael ar y lleoliad a'r amgylchedd. A fel da ni di asesu yn yr adroddiad, da ni'n meddwl bod yr defnydd yna yn niweidiol i'r safle yma, a mae o'n rhywbeth fysa'n gael ei cefnogi bod y polisia penodol ddim yna ar gyfer cadw ceffylau. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun arall sy'n siarad? Os nad oes, awn ni i bleidlais felly. Cynnig ydi bod ni'n caniatáu. Edgar Neilio, June, rhag Edgar yn cynnig y June Neilio. Dewch chi ddangos os glwch chi dda. Pawb sy'n caniatáu. Dwi'n yn gweld dim byd o'n dim ond llun Alice ar y sgrin. Mae di cael ei gario, a mae yna 11 di pleidleisio. Iawn, diolch yn fawr. Hwn ydi ganiatáu felly. 4.3. Tir yn hyn newydd y mynydd Rhydymain. David Thomas y lawr, ond ydy David ddim yma nag di. Na, mae Dafydd ar ei wyliau, felly bydd Richard yn cymryd ais yma. Oce, diolch yn fawr. Diolch, Cadeirydd. Yes, me again. Before we go into any discussion or presentation, I did get an email from the applicants yesterday requesting that the application be deferred until they requested it be deferred, and I'll read what they said. Can we please defer the application from committee tomorrow? We are trying to understand the art of the possible in terms of height drop to minimize impact while delivering a useful service. There is potential to significantly lower the height, but we need to check the technical details, do additional surveys to confirm. Now that came in yesterday at 20 to 3. Now in the afternoon. Now as officers, if they are prepared to look at a significant lowering of the mast, then we have no objection as officers to a deferment. It's obviously your decision as members whether you want to defer it or determine it today. We haven't seen any details. I've got no further details to show you. But I did respond to them and say, yes, I will raise this with members, that we will put it on the next committee on January 24th. As it stands, if we do not get a significant reduction in height within time, and I mean, we would have to reconsult with our consultees. We will have to see plans. They will have to redo their landscape visual impact assessments, and all the technical details will have to be amended as well, all their photo montages, so that we've got something to present to you in January. I made that very clear to them that we would not be able to defer it for any longer than that, and it would go before you in January as it stands or as amended with a significant, and it has to be a significant drop. There is a question as to whether a significant drop would mean it would be a new application, but until we see any details, we can't make that decision. It's very disappointing that applicants come in quite so late once the committee report is there for them to see and realisation. You know, we've been talking to these people for
12 months now, and this was an option that they could come up with. So the decision is yours whether we defer it to see what they can come up with for the January committee, or whether we consider it as a new application. I've given them the opportunity to withdraw if they can't get the stuff to us by, well, we need it by the end of next week, effectively, so that we can consult and get something back from landscape officers at Natural Resources Wales, and for us to consider it as well, in consideration of the Christmas break as well. So that's the situation we are. So the first, I will do the presentation. I think we did have a speaker, but they've chosen not to attend. So if you'd like me to go through the presentation, I will do. Richard, yes, sorry. I don't think there's any point in you going through the presentation at the moment, is there? Well, that's the first decision to make, isn't it? Ie, mae penderfyniad cyntaf di, os da chi eisiau oedi'r cais, fel nath Richard dweud, da ni'n eisiau hwn nes allan am fisoedd, felly da ni'n di reid tan mis Pwyllgor nesa, mis nesa iddyn nhw. A wedyn gen i benderfyniad cais newydd ydi ond ddim, so mae'n fynd i chi fel Pwyllgor. Iawn, diolch yn fawr. Serwyn yn cynnig. Mae Anwen wedi cynnig gohirio am these. Serwyn eilio. Eilio, oce. Iawn. Dydd pawb ddangos os gwelwch chi dda bod ni'n gohirio am these, ia? Mae hwnna wedi gario. Iawn, diolch yn fawr iawn. Awn ni blaen. I rif 4. Tal treiddyn fawr dyffnodydwy. Aled Lloyd, ia? Ie, Mr Cadeirydd, diolch. Diolch yn fawr. Cyflwyniad i fyny. Ie, Mr Cadeirydd, cais di hwn i drosi ymestyn a newid defnydd o adeiladu llanol i greu 4 tŷ newydd merched agored. Nid a creu llwybr mynediad newydd waliau terfyn newydd a gwaith tirlunio cysylltiedig. Mae'r adeilad yn adeilad restredig gradd 2. Nesaf, please. Mae safle rhwng i'r de o bentra Llanbedr a tu allan i bentra Dyffryn a Dydwy. Nesaf, mae'r cynllun yn dangos y ffordd lawr at y safle o briffordd a 496. Nesaf, mae'r lluniau'n dangos mynedfa o'r briffordd ar y mynedfa lawr i'r safle. Mae'r safle jyst wrth ymyl y tŷ sydd welwch chi yn y cefndir ar y llun. Nesa, dyma adeiladau wedi cael eu tynnu ar awyr. I fod yn deg, mae hyn wedi cael eu tynnu dipyn o amser yn ôl, a mae'r adeiladau wedi dirywio ers i'r syniad yma gael eu cymryd. Mae'r tŷ yn y cefndir efo ffenestri yn y to, mae hwnnw mewn perchnogaeth ar wahân. Mae hwnnw yn adeilad gradd restredig gradd 2 serenog. Nesaf, please. Fe welwch chi, dyma datblygiad yn cynnwys tri beidi adeilad allanol. Nesaf, please. Mae'r llun yma'n dangos fel ma'n wan a be bwredi'r wneud ynglŷn â newidiadau. Mae yna dipyn o drafodaethau wedi bod ar y cais yma ers ddod i mewn yn mis Tachwedd 2021 dros 2 flynedd yn ôl i gael y cynlluniau yn gywir ac yn dderbyniol fel bod o'n diogelu'r adeiladau restredig. Nesa, unrhyw welwch chi'n dangos y newidiadau bychan fel ffenestri to yn dangos y fanna i neu nhw felly yn fwy fel adeiladau drwy. Nesa, hefyd edrych i fyny o'r ceia at gyfeiriad y safle di hwn lle. Nesa, please. Jyst y cywiriad i'r adroddiad, Mr Cadeirydd, yn yr adroddiad oedd o'n dangos, o'n i wedi nodi bod unedau ystafelloedd yn yr unedau, ond fe welwch chi yn y gwlod, mae gan yr uned gogledd 2 ystafell Dwyrain 3, Gorllewin 3 ac D1 ystafell Mae'n gywiriad i'r beth gath i adrodd yn eich adroddiad. Nesaf, please.
Mae'r cyflwr adeiladu wedi dirifio'n gyflym wedi gyral storm yn diweddar, ac da ni fel swyddogion o'r farn bod i diogelu nhw yn bwysig at y dyfodol. Mae nhw'n esiampla da o adeilodau amaethyddol, ac mae'r sosiad a'r defnyddiau dyluniad yn cadw eu cymeriad ac yn ni fydd ei gwrthdaro gyda polisi strategol. Nesa, please. Fel ydych chi'n ymwybodol, mae polisi datblygu 9 yn gofyn i unrhyw drosiad tu allan i ffin datblygu fod unau ar gyfer tai fforddiadwy, llety gwylia, tymor byr neu fel rhan o cynllun menter wledig, neu anedd marchnad agorad lle mae'r ymgeisydd yn cytuno i dalu swm cymudo. Yn yr achos yma, mi nath nesaf yn wreiddiol, nath yr ymgeisydd gytuno i dalu swm cymudo yn unol â polisi gan fod y datblygiad yn creu 4 tŷ merched agorad newydd. Asesiwyd y cais ar hynny a wedyn gyrwyd y manylion hynny i cadw. Roedd gan cadw dipyn o bryderon ac oedden nhw eisiau fwy o newidiadau i'r cynlluniau fel bod o'n diogelu yr adeiladau pwysig yma. A wedyn, dilyn hynny, benodwyd swyddog cynllunio amaethyddol hanesyddol gan awdurdod, ac ar hi wedyn gymryd y cais, ymdrin ar y cais, ac oherwydd bod y gosta ychwanegol drwy ofynion y swyddog a gofynion cadw, na'r yn ei wadd yr ymgeisydd i wneud asesiad cyfwyedd y manylu costau ychwanegol. Bydd y cadw wedi ddeud mwyn cadw'r adeiladau yma. Nesaf, please. Ac yn dilyn hyn, na'r i'r swyddogion asesu'r elfen a'r costa ac dod i benderfyniad i beidio gofyn amdaliad swm cymudo yn yr achos yma. Yn amlwg ddim penderfyniad sy'n cael ei wneud ar chwarae bach, ond roedd yr ymgeisydd wedi cyflwyno costa manwl yn ei mewn ac oedd hyn yn factor bwysig yn ei ystyried pam yn yr achos yma i beidio gofyn am. Fel welwch chi'r lluniau, fel dwi'n dweud eisoes mae'r adeiladau'n taltreiddyn yn enghreifftiau gwych o adeiladau amaethyddol, carreg traddodiadol. A wedyn, oherwydd hynny, da ni asesu yma'r cynlluniau yn dangos bod nhw'n cael eu cadw o'i diogelu mewn man dderbyniau a dilyn y polisi. A hefyd, oherwydd hyn, da ni'n credu bod yna gyfynhad digonol i beidio cheisio talu swm cymudo yn yr achos yma. Fel welwch chi'r adroddiad, mae yna wrthwynebiad i hyn i dod gan gyngor cymuned Dyffryn a Didwyth Hel y Bont. Wrth gwrs, fel swyddogion, da ni'n dallt y gwrthwynebiad, ond yn dilyn gyflwyniad manwl o gosta ychwanegol i cadw'r adeiladau yma mwyn diogelu cymeriad nhw fel enghreifftiau da gwych adeiladau amaethyddol traddodiadol yn yr ardal. Oes swyddogion o'r farn nes yma gellir cyfiawnhau peidio am ynnu talu swm cymudo. Nesa, pwyswch. Felly mae'r dyluniad a'r cynlluniau, mae'r cynlluniau diwygiedig wedi cael eu cyflwyno ac mae'r cynlluniau wan sy'n cael eu ystyried yn cadw cymeriad traddodiadol ac yn diogelu yr adeiladau yma am y dyfodol. Felly gymryd nesaf, please. Felly gymryd yn ei ganrwydd datblygiad ethedig hwn yn gyfrwng priodol ar gyfer adfywio'r enghreifftiau gwych yn adeiladau amaethyddol carreg traddodiadol. Bydd trosdiadau yn golygu bod y tu allan i'r adeiladau hyn yn cael eu cadw yn gyfan yr rhan helaeth. Yn deall gwrthwynebiad gan gyngor cymuned Dyffryn a Didwyth Hel y Bont, ond bod ymgeisydd wedi asesu oherwydd wedi cyflwyno gwybodaeth digonol i gyfiawnhau beidio gofyn swm cymudo yn yr achos yma. Felly, yr argymhelliad yn dilyn â hyn ydy i roi caniatâd gyda amodau. Mae yna un newid i amod 17 archeoleg. Mae'r
ymgeiswyr wedi cyflwyno'r gwybodaeth i gwasanaeth archeolegol Gogledd Cymru, so fydd ddim angen yr amod yma os ydych chi'n penderfynu caniatáu, ond byddwn ni'n gofyn am gofnod ffotograffig o'r safle lly ar gyfer y dyfodol. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, mae yna siaradwr. Oes, iawn, diolch Aled. Mae Traws Mador isio siarad, diolch croeso chi fod i'r ymgeisydd. Ydych chi 3 munud, Mr Mador. I think Alad's report is quite good and complete, and there's not much for me to add. I just thought I'd say I am the architect and also the owner of these buildings. I first saw these buildings about 4 years ago, thought they were very beautiful and that I could rescue them from collapse as a last project before retiring. They'd been unused for decades and on the market for years when I saw them. I've done a similar project in Arthog, which I completed about 10 years ago. I purchased a range of collapsing listed agricultural buildings there, designed a scheme, funded their, got planning permission, detailed and listed building consent, funded a scheme and sold them. There are now 7 homes there, and for me and the community in Arthog, it's a big plus. And personally, I'm very happy that I played a part in that. As I did at Arthog, I approached council before I purchased these units with a detailed scheme, including all the key details through 2 formal pre-apps. I agreed these details and the scheme with Arwell Thomas and with Aled Lloyd in writing. When I had that agreed, I proceeded to purchase, not before. I will focus on the commuted sum payment, as that is the issue that has brought this in front of the committee. All the other things seem to be covered. One of the key points in the pre-app was the commuted sum payments, because it was always very, very tight financially. Arwell agreed in writing that because of the community benefit to saving these buildings, if the cost of restoring them and converting them was too high, these sums would be waived. Aled has outlined what happened in his report to you, and eventually a full feasibility study was requested by the council. We employed a firm of quantity surveyors to do that, and it was accepted by the council, and the commuted sum payment was waived. I know these payments are very important to the community, but in this case, the cost of carrying out the works is high, and there's a substantial deficit. It cannot possibly support these payments. I'm very grateful to the council for waiving them. If we had received a simple planning consent as agreed at pre-app stage and received it quickly, the project would be finished by now. We're still sorting it out. And because of this, we've had Brexit and COVID, and these have brought very substantial increases in construction costs. So while it's been delayed, in addition to inflation, we have suffered from the turnover of conservation architects within the council, each one of them adding substantially to the costs. They have largely ignored the initial pre-app agreement, and that has been very expensive for me, detrimental to the project. Obtaining this planning consent, just finish the sentence. Obtaining this planning consent with the commuted sum payments waived is a substantial step forward in saving these buildings. I very much hope the committee will approve our application today, and these wonderful buildings will finally be on the road to being saved. Thank you. Iawn, diolch yn iawn. Sa ryw gynnig sgrwch dda? Yes, I propose that we approve, Chair. Diolch yn fawr. Rwy'n Neilio? Can you shut up, please? Wel, mae di gofyn cwestiwn os yn eilio, os yn gyntaf. A mae John efo law i fyny. Dwi'n mynd am o John bo chdi'n eilio y cynnig. Mae John yn eilio'r cynnig. Oce, iawn. Diolch yn fawr. Rwy'n siarad.
Diolch, Mr Cadeirydd. Y cychwyn deud bod fi yn siomedig a dwi'n siarad ar ran mwyafrif o bobl cylch ardudwy fel yr aelod lleol. Yn siomedig bod y parc y swyddogion wedi dŵad i'r penderfyniad yma i argymell bod yr ymgeisydd ddim yn gorfod talu y swm priodol am bod o ormod o gost a hefyd ddim yn rhoi 106. A dwi'n gwybod am rei y bobl lleol teuluoedd ifanc sydd wedi gorfod talu'r swm yma i beidio rhoi amod 106 ar eu ceisiadau cynllunio, a maen nhw yn yr un sefyllfa efo costau uchel. A mae teimlad yn lleol yn ofnadwy bod yr swyddogion wedi dod i'r penderfyniad yma, a mae'n agor llif ora i bobl yn y dyfodol, i ymgeiswyr yn y dyfodol, pa fyddan nhw'n gwneud y math yma i ofyn am yr un fath, a dwi'n yn gwybod sut bydd yr awdurdod mewn sefyllfa i wrthod unwaith sydd nhw'n caniatáu hwn heddiw yma, sut maen nhw'n mynd i wrthod ceisiadau eraill o'r fath. Felly dwi yn gofyn am, a dwi'n bod dwi'n lle iawn, i fynd yn erbyn yr argymhelliad a i gael y cais wedi wrthod. Nes fydd yr ymgeisydd wedi cytuno i roi amod 106 ar y cais neu i dalu y swm priodol. Fel mae pawb arall yn yr ardal gael o'n wneud. Diolch. Os gael di mewn o hynny, mae yna gynnig wedi wneud a wedi eilio ar gyfer caniatáu. Mae Hanwen yn gynnig ddim yn, bydden ni ddim ystyried cynnig o'r fath, i'r des mae'r cynnig gwreiddiol wedi mynd i bleidlais. Os yw'r cynnig yna methu, yna mae yna le chi fedru cynnig yn wahanol. Champion. Ond os y rhaid i'r cynnig gwreiddiol mynd i bleidlais. Dwi'n dweud i ni gael esbonio fel bod pawb yn da. Wel, iawn, Iwan, ddim problem. Gai jyst fod o'n hynny, mae ar pwynt Anwen, ond dwi'n meddwl, well mi egluro fo. Wel, wneith y penderfyniad yma, os mae'n mynd o blaid yr argymhelliad, ddim arwain at agor y llif dora ar gyfer trin y fath eithriadau yn wahanol yn y dyfodol. Mae hwn yn eithriad, fel mae Aled wedi egluro, ddim ar ffordd bach, fyswn ni yn penderfynu i beidio talu, beidio derbyn swm cymudo. Mae'r ymgeisydd wedi blwyno ffigurau eitha manwl ar yr ochr ariannol y cais yma. Mae yna adroddiad wedi cael ei wneud ar gyfer hynna'n benodol, a mae statws rhestredig yr adeiladau wedi bod yn reswm pwysig ar gyfer y costau uchel yma. Felly mae hwnna, mae hwn yn gaeth eitha unigryw. A fel dwi'n dweud, dwi'n cofio ni'n peidio derbyn swm cymudo ar unrhyw gais arall, a dwi'n rhaid gweld hwn i fod yn rhywbeth fysa'n digwydd yn aml iawn o gwbl yn y dyfodol. Diolch. Sir rhywun arall yn siarad? Yeah. Chair, please. Iawn. Jyst gofyn cwestiwn eglurhad. Mae'n wedi ofyn ydi sôn amdan cytundeb 106. Jyst fel eglurhad, be ydy'r implications o cytundeb 106, please? Sorry. Yes, a cytundeb 106, sa'n ni angen swm cymudo, sa'n ni angen cytundeb 106 i ni siŵr bod ni'n cael y swm yna lle. Bod yna gyd rhan Yn peth, yndi. Neu bod o'n dau fforiadwy. Neu bod yna rhai elfenna o datblygiad yn dau fforiadwy. Un o ddau. Rhywun arall yn siarad? Yeah, please, Chair. Could I just make a couple of comments? Yep. Louise Gynta wedyn Brian, okay? Yeah. Thank you. I do sympathise with what Anwen's saying, but you know, how many hundreds, if not thousands, of buildings are there in the national park that we drive past on a daily basis, and they're just in a state of such dilapidation, and it's so sad to see them just rotting into the ground. There's a lot of work gone into this report. The buildings will be preserved, and they'll be preserved sensitively, and they'll also be providing
homes, and that's what we want. You know, we are the national park. We can't set everything in aspic and preserve it how it was because, sadly, because I'm a bit of a history buff, you know, we can't go backwards in time. So that's why I think we should go with this. It is a unique one. So I'm definitely in favour of this. I'd rather see something like this than brand new, horrible cardboard box houses popping up everywhere. So, yeah, let's hope that the rest of the committee feel the same as me. I 100% support this. Thanks, Chair. Diolch yn fawr, rwy'n arall. Mae Brian efo law i fyny fama. Brian? I welcome the clarification too, Chair. And that is in relation to if we were going down the 106 route, that money would be used for affordable housing. That's correct, isn't it? Okay. My question relates to the fact that these are open market properties. And we've also discussed in other contexts the question of second homes and too many tourist properties, and we're wanting residential properties. Some of these properties are quite small. Do we know there is a market for one-bedroom properties on the open market? And second, if we do, or even if that's not a consideration, is there anything that can be done to avoid increasing second homes, holiday homes, rather than for residential purposes without needing to put a 106 on? Because I do understand it would be better to have the buildings preserved rather than not preserved, because having seen the pictures, they're clearly a group of buildings that we need to see restored. Yeah, we could Iawn. condition. Iawn, diolch yn fawr. Sori arall. Aled yn atab. Mi allan ni reid amod i gyfyngu'r defnydd lle. Mae'n bosib gwneud hynny. Iawn. Sori arall o siarad. Gai just ddod nôl ar pwynt Brian, felly, mae o'n bosib reid amod cynllun. Rwan, fel ydych chi'n gwybod, ers 2022, byddwch chi'n gwybod hyn yn sgil trafodaethau ar erthigol 4. Mae yna dosbarth defnydd ar gyfer preswyl ond oes. Mae gennych chi EC3 sydd yn 2 parhaol drwy'r flwyddyn, mae gennych chi EC5 sydd yn 2 gwyliau, a mae gennych chi EC6 sydd yn llety gwyliau yn tymor byr. Mae'n ddigon posib symud rhwng y 3 defnydd yna fel ydych chi'n gwybod, heb ganiatâd cynllunio. Mae o'n bosib i ni reid amod cynllunio yn cyfyngu'r cais yma i EC3 yn unig. Fysa rhaid i'r ymgeisydd rhaid cais cynllunio fewn wedyn i newid hynna i EC5 neu EC6. Felly mae'n bosib cael rheolaeth ar hynna. Dwi'n siŵr beth i bwriad yr ymgeisydd ar hyn. Dwi'n siŵr os ysa'n eisiau derbyn hynna, ond fysa i penderfynu fel Pwyllgor gwneud hynna heddiw, mae hynna'n bosib, a fysa'r ymgeisydd yn gallu apelio hynna, so ddim yn cytuno neu eisiau rhywbeth gwahanol. Felly, dydy hynna ddim yn rhan o argymelliad y swyddogion heddiw, mae o'n rhyd i symud rhwng y 3 dosbarth defnydd yna, ond mae o'n bosib iddyn ni gyfyngu fo i EC3, EC5 neu EC6. Dwi'n cymryd EC3 ydy'r wrach yr un os ydych chi'n dewis, os ydych chi'n gwneud i penderfynu ar hynna. Iawn, diolch yn fawr. Back of that clarification, that if we approve the application, that we then take a vote on whether we should put that. Wel, be mae Brian yn ofyn ydy, os ni'n derbyn hwnna fatha gwelliant, ie? Sef bod yna welliant yn dod, bod ni'n cyfyngu defnydd i EC3. Tas ar ewyn yr edrych gwelliant yna ger bron y Pwyllgor a bod o'n cael ei eilio. Ni faswn ni yn derbyn hwnna fel gwelliant. Ni fasa'r gwelliant yn mynd i fyny ag bleidlais yn gyntaf. Cyn mynd yn ôl i'r, os yw'n methu faswn ni'n mynd yn ôl i'r cynnig gwreiddiol wedyn, sef i ganiatáu yn unol ar argymhelliad gan y swyddogion.
Iawn, Edgar. Could I propose that's an amendment then, please, Chair? Mae 'na gynnig gan Brian wedi wneud bod o'n cynnig fel gwelliant Act 3, is it C3? Yeah. Act 3, wel, gael dysynio broses, ie? Mae 'na welliant wedi cael ei wneud. A wedyn, dwi'n chwilio am eilydd, os oes 'na eilydd. Mae 'na ddau eilydd, felly, so mae 'na welliant felly i cyfyngu defnydd i Act 3. Edgar. Sa'r cwestiwn dwi eisiau ofyn amharu. Lasa'r cwestiwn o'n i eisiau ofyn amharu ar y dyfyniad ydych chi'n ei wneud rwan, a pam o'n i eisiau dod i mewn. A'r ffaith ydy o tu fewn lle mae o gyfeillad am lleoliad adeiladu? Tu fewn y ffiniad? Mae tu allan i... Faint ydy o tu allan? Wel, mae rhyw 3/4 hanner milltir o Llanbedr a a chydig i filltir ella Ia, mae'r safle yn... Dwi'n meddwl bod hynna yn rhywbeth a gael ei ystyried hefyd efo tu allan i... dyna pam... Polisi y parc. Ia. Iawn, diolch yn fawr. Dwi am bod i fewn rwan. Mae Elfed efo law i fyny hefyd, Elwyn. Elfed? Sorry, gai jyst ar pwynt Edgar fan'na, jyst i wneud yn glir, mae trosi adeiladau tu allan y ffin yn dderbyniol o fewn y polisi, ynde? Darn da ni'n sydd ddim cweit yn cyd-fynd efo'r polisi ydy'r taliad y swm cymudo, ond mae'r ymgeisydd wedi rhoi gwybodaeth ymlaen ar hynna, mae'r swyddogion wedi derbyn y gwybodaeth yna. Diolch. Elfed? Dwi wrth ymwneud gweld yr adeiladau mae'n cael ei adnewyddu a cael ei cadw mewn cyflwr dawrach, ond fedra ni'n troi'n cefna ar y gymuned ifanc lleol a bobl ifanc sio tai trwy bidio'r cymunedaliadau a pidio roed be mae pawb arall yn gorfod wneud. Da ni'n troi'n cefna ar y bobl ifanc lleol a'r cyfle nhw gatai tu fforddiadwy. Ac os ydy'r prosiect mae'n dyn ni flaen, siaws bod gynnyn nhw'r arian i wneud hyn, mae pawb yn gorfod wneud i syms cyn cychwyn wneud un planiau. Dwi ar un law fel bod nhw'n cael eu cadw'n daclus, ond dwi'n teimlo bod ni'n troi'n cefna ar bobl ifanc drwy beidio codi'r taliadau yma a'r amodau yma ar y lle a lleihau y siawns o Gymru lleol, bobl lleol gael tŷ hunan. Da ni rhoi llai yn y potyn yna mwyn cael cyfle i gael tai fforddiadwy i'n bobl lleol. A dwi'n ofnadwy o ddim yn siŵr iawn be i wneud. Diolch. Sorry, gai jyst ddod nôl ar hwnna hefyd, jyst i fi wneud yn glir, ddari Aled dweud yn y gyflwyniad, ond jyst i wneud siŵr bod pawb yn dall, ddari'r ymgeisydd gynnig i dalu'r swm cymudo yn reiddiol yn gyflwyniad y cais. Oedd o mond ar ôl trafodaethau. Mae'r cais yma wedi bod yn hynod gymleth. Mae wedi cymryd llawer iawn i hir, mae wedi bod yn geisydd, mae wedi bod yn rhwystredig i'r swyddogion, dwi'n meddwl. Mae yna lot o negodi wedi digwydd efo cadw, efo'r swyddogion, a mae'r costau wedi cynyddu'n sylweddol fel mae'r gofynion cadwreithol wedi mynd i fyny. Felly dyna pam gyrhaeddwyd y casgliad bod o ddim yn bosib talu yn y pen draw. Felly jyst i wneud hynny'n glir, ath o fewn hefo'r bwriad i dalu'n reiddiol, ond oedd o dim ond ar ôl negodi gyrhaeddwyd y casau bod o ddim yn bosib. Ia, gofynion ychwanegol gan cadw mewn elai. Ia. Ydy Elwyn eisiau siarad? Yndi, diolch. Wrth gwrs, os ni wrth ymwneud yn gweld yr adeiladau yma yn cael ei datblygu, dwi yn dall, ond ymhryder i hefo fo hefyd, oherwydd be mae cadw yn mynd i ofyn am y bob peth, i hein i'm yn mynd i, neu na i ofyn y cwestiwn, ydyn nhw yn mynd i fod o fewn cyrraedd bobl lleol, wrach na dwi'n gwybod dydi o ddim yn ystyriaeth cynllunio bod hynny, ond mae genna i bryder hefyd bod na ddim byd yn dod i'r gymuned leol honno fo, ac mae'n un anodd iawn i wneud penderfyniad arno fo i gael ar un ochr mae genna i eisiau gweld datblygiad,
Oes, wrth gwrs bod yma. Dwi'n gwybod os na rhywbeth i leddfu pryderon rwy'n dwi'n gwybod. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Dwi bod i fewn yn hyn o'n yn fan hyn, o Sky. Dyn ni wedi gweld hyn sawl gwaith ar gyfer Gwynedd hefyd. A mae o'n bryder i mi, mae o'n bryder i bob cyngor fel dwi'n deall trwy Gymru. A maen nhw'n trio cael ar hyn o bryd cael y llywodraeth i newid y ddeddf fan hyn. Lle bod y bobl yma yn cael ysgoi talu o gwbl ynde. O Garfyrddin er enghraifft, housing developers are doing their very best to avoid legally binding payments to benefit the local community. A council planning committee chairman said. O Garfyrddin mae hwnna wedi dod. Ond ymlaen wedi ni ddweud, I find it difficult to think of any other sector where companies are afforded protection for their profit margins. Hynny ydi, gwneud elw ydy'r bwriad yma hyn a dim byd arall. A mae'n bryderus hefyd, ond efo bobl leol sydd wedi fforio fi, dim isio'r amod lleol fforddiadwy yma, ond mae'n arwydd gyda mi, mae yna polisi, mae dwi'n newid ond e. A beth sy'n mhryderu fi bod y swyddogion rwan yn cynnig gwneud i ffwrdd â hyn yn gyfan gwbl sy'n sôn am y Gymraeg yma. Mae'r Gymraeg ar ei gliniau yn yr ardaloedd yma, fel ydych chi'n gwybod. Pobl ifanc yn methu cael tai. Does e ddim sôn am tŷ fforddiadwy. Pam na newch chi roi 2 fforddiadwy fan hyn? Ac anghofio'r swm cymryd o. Mae'n bryderus cadeirydd bod hyn wedi codi fan hyn, a dydyn ni ddim yn mynd dim gwell i'n unman wrth ganiatáu rhain. Beth sy'n digwydd yma ydy roi adeiladau o flaen pobl, yn enwedig i pobl ifanc ni, a'r Gymraeg hefyd ynde. Sem sôn am Gymraeg o gwbl yma, sem adroddod iaith yma. A pawb yn gwybod yn iawn oedd y bobl lleol mo'i prynu nhw wedyn, roedd yn costio £100,000 a chwaneg wedi gorau'r holl anyn nhw. Mae'n bryderus bod y bobl yn meddwl am gefnogi'r cais, falle maen nhw fel arall yn y cyngor sir yn gefnogi fel arall. Nes greu i ddeud, reit, rwy'n arall yn siarad. Ge jyst ddod nôl ar y pwynt yna, jyst eto wneud bethau'n hollol glir o ran lle dyn ni'n sefyll ar y polisi. Jyst, fel bod pawb yn glir ar polisi trosi, mae yna opsiwn o ran y polisi o ran mi gewch chi gynnig tai fforddiadwy ar y safle, ond neu mi gewch chi gynnig tai marchnad agored efo swm cymudo. Y rheswm da ni'n reid yr opsiwn yna, di reit aml mae trosi adeiladau cefn gwlad yn anodd i wneud fewn i safona adeiladau tai fforddiadwy. Reit aml mae'r lleoliad ddim yn berffaith chwaith ar gyfer hynna, ac y pwynt mwyaf pwysig yn hyn o beth ydy mae'r costa trosi yn enwedig o adeiladau rhestredig mor uchel. Dwi'n meddwl so'n fasnachol anodd iawn os nad yn amhosib cynnig tai fforddiadwy. Dyna pan mae'r polisi'n cynnig yr opsiwn i dalu swm cymudo. Felly dwi'n derbyn, dydy o ddim wedi cyd-fynd efo'r rhan yna'r polisi, ond mae hyfywedd safle yn ystyriaeth, yn amlwg yn ystyriaeth cynllunio pwysig. Os di'r safle ddim yn hyddiw, di'r safle jyst ddim yn cael ei adeiladu o gwbl. Felly dyna pam, wel dwi'n dweud, mae'n eithriad, mae hwn yn sefyllfa unigryw, dwi ddim yn cofio pryd ar ni ddim derbyn taliad swm cymudo, felly dio ddim yn gosod unrhyw gynsail, ond da ni wedi gweld y ffigyrau, a da ni wedi derbyn y ffigyrau yn llwyr. Felly, mae'n opsiwn iddo chi fel Pwyllgor, ond os mae oedi yn helpu, a sy'n ni'n gallu cyflwyno y ffigyrau a cael asesiad annibynnol ohonyn nhw, ar gyfer y Pwyllgor nesaf, dwi ddim yn gwybod, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn opsiwn os mae yna bryderon mawr amdan hyn. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall yn siarad? Edgar efo law i fyny fama. Un cwestiwn, Mr Cadeirydd. Os ydy cadw wedi creu yr arian ychwanegol mae'n neud o, pam a dydy cadw ddim yn ei grant, ydyn nhw'n ei grant a bod ni'n gwybod, dwi'n gwybod. Mae'n cwestiwn. No. Oes am grant? No, y grant, na di. Wel, dyna ffain cadw, ddys. Iawn, os yna rhywun arall yn siarad?
Mae Jonathan wedi cynnig rhywbeth o fanna rwan, bod ni'n cael adrodded annibynnol y costau yma. Dyma'r pwyllgor feddwl o hynna. Wel, ma' na welliant a ma' na gynnig wedi cael ei wneud. A wedyn, dwi'n meddwl mae rhaid i ni wneud, dydy'r cynnig i ohirio, so ni ddim yn medru derbyn hwnna fath o gwelliant. A felly mae rhaid fynd i bleidlais yn gyntaf ar y gwelliant, sydd wedi cael ei gynnig gan Brian a wedi cael ei eilio. A'r gwelliant ydy bod ni'n caniatáu, ond bod ni'n cyfyngu y defnydd o'r unedau yn ei gyfanrwydd i EC3. Newch chi egluro beth i ystyr EC3? Wel, mae basio yn ymlaen i John yma yma. Ie, mae yna 3 fath o dosbarth defnydd pres y newidiadau 2022. Felly mae gennych chi EC3 ydy defnydd preswyl parhaol lle mae rhywun yn byw yn y tŷ. Da ni byw tŷ y prif dŷ nhw trwy'r blwyddyn. EC5 ydy ail dŷ neu tŷ haf, ac EC6 ydy llety gwyliau tymor byr fath o short-term holiday lets. So dyna di'r 3 dosbarth defnydd. Fysa fo'n bosib a mae rhai awdurdodau yn gwneud hyn yn barod. Da ni ddim wedi wneud o fama, dwi'n meddwl, da ni wedi bosib. Fyswn ni'n gallu rhaid amod sydd yn cyfyngu defnydd yr adeilad i EC3 yn unig. Iawn, diolch yn fawr. Dyna di'r gwelliant wedi cael ei roi, sydd wedi cael ei eilio, a dyna fas chi'n bleidleisio ar yn gyntaf. Iawn, os ydyn ni'n aros o siarad, awn ni i bleidlais. Rwy'n siarad? You'll be voting now. Not yet. Iawn. Ar y gwelliant felly, ia? Ar y gwelliant. Bod ni'n caniatáu cynnwys EC3. Bod ni'n caniatáu yn unol ar argymhelliad, ond bod ni'n cyfyngu defnydd yr unedau i ddefnydd EC3. Gan y cwestiwn yma, os ydyn ni... Da ni ar y bleidlais o'n. Cwestiwn am y bleidlais o'n. Oce, sy'n bwynt technegol, iawn. Os ydyn ni yn pleidleisio o blaid rhoid EC3 i fewn, ydy hynny yn golygu wedyn bod ni wedi pleidleisio o blaid yr argymellion? Ydy. Ydy, mae'n meddwl bod chi'n caniatáu, ond bod chi'n cyfyngu'r defnydd. Bod chi'n caniatáu, bod chi'n ychwanegu cyfyngiad yna, bod o defnydd i EC3 yn unig. Bod dwi'n caniatáu yr argymellion. Ydy, sori. Iawn. Awn ni bleidlais felly. Paws o blaid caniatáu gydag EC3 yn glwb. Dewch chi ddangos os gwelwch chi dda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Naw, sy'n rwy'n yn erbyn? Erbyn. 1, 2, 3. Mae di gario felly 4. Mae di gario 9 i 4. Oce, diolch yn fawr. Mae'n hen bryd i ni gael yr erthigol 4 yma ar gwaith dydi. Iawn, diolch yn fawr i chi. Reit, awn ni mlaen wan i 4.5. Tir ymlaen cefn Mynediad. Aled Lloyd eto, ia? Ia, dechrau sori. Dechrau cyflwyniad, Mr Cadeirydd. Ia, cais di hwn i newid defnydd tir ar gyfer creu cyfleuster llety byw oddi ar y safle dros dro hyd at fis Rhagfyr 2025. Newidiadau fynedfa i'r bydau bresennol oddi ar A487
A mae hyn yn gysylltiedig â gwaith sy'n digwydd ar ddarpariaeth effaith weledol Eryri. Ynghyd â creu ffordd mynediad mewnol dros dro a gwaith cysylltiedig. Nesaf, please. Fe gyd yn ymwybodol o'r safle wedi pasio lawer gwaith. Mae gyferbyn a ffordd A4 wrth just tu allan i bentra Penrhyndeudraeth lly, a just o fewn ffin y parc lly. Y linell felyn ar y map ydy y ffin y parc genedlaethol lly. Nesaf, please. Mae hwn yn dangos y safle, y ffordd newydd sy'n cael ei greu. Dio ddim yn fwriad defnyddio safle bresennol i'r safle, ond mae yna fenedfa arall fydd angen addasu hwnna wedyn y ffordd fewnol a wedyn arwain i safle sy'n gyferbyn â safle presennol maes carafana a gwersylla yn Mlaen Cefn. Nesaf, please. Dyma mynd yn edrych i mewn a'i lloffor. O ran gwybodaeth aelodau, fe gafon ni apel ar y safle yma yn 2015 fel rhan o gais i ymestyn maes carafana presennol yn Mlaen Cefn. Ac ar yr apel yna gael ei wrthod lly oherwydd effaith ar y dirlun y parc lly, ond neu ymlygu hynny fwy yn y cyflwyniad lly. Nesaf, please. Mae'r safle wedi sgrinio yn dda o'r brif ffordd a dyn chydig o ddyddiau nôl bod y coed wedi dail, mae dal yn eitha cyfiedig o'r ffordd lly. Nesaf, please. Dyma'r lluniau'n edrych ochr arall i'r dyffryn yn edrych i mewn am y safle lly. Welwch chi'r beudy fan'na, fydd y ffordd yn dechrau o fan'na a wedi mynd i mewn a fydd y ffordd yma yn unig ar gyfer defnydd fel safle dros dro. Nesaf, please. Mae yna lyn bresennol ar y safle, fydd y ffordd newydd mewnol yma yn mynd heibio'r llyn. Oedden ni eisiau cadw'r ffordd yma yn barhaol, ond na'r swyddogion wrth wynebu hynny, so ffordd dros dro fyddai lly. Nesaf, dyma'r feredna bresennol. Just oddi ar A407, mi rhaid i'r fenedfa yma gael ei lledu, sy'n gofynio priffyr lly, ond mae yn fenedfa bresennol lly. A does ddim gwrthwynebiad gen yr adroddiad defnyddio yn arcefnffyr i ddefnyddio'r fenedfa yma lly. Nesaf, please. Dyma edrych naill llai i gyfeiriad Penrhyndeudraeth o'r fwriadiau fwriedig. Nesaf, please. Lluniau eraill yn dangos lle y ffordd dros safle. Nesaf. Nesaf, please. So dyma di'r cynllun safle yn dangos lle fydd y cant unedau yn mynd. Fydd yna adeilad ar gyfer y gweithwyr hefyd ar y safle ac adeiladau eraill yn gysylltiedig ar defnydd lly. Nesaf, please. Yn 2021, rhoddwyd caniatâd i'r darpariaeth effaith weledol Eryri, ac mae'r gwaith wedi dechrau. Mae hyn yn golygu creu twnnel newydd rhwng Cilfor, ger Talsanna, hyd at chwarel Minffordd Garth, maen nhw'n galw fo. A fe hyn yn cynnwys tynnu 10 o belinau presennol, a fe yna welliant sylweddol i'r tirwedd. Yn amlwg, mae hyn yn waith sylweddol, ac pwrpas cais yma i ddarparu lle fydd i aros i'r bobl fydd yn neud y gwaith twnelu yn bennaf. Mae'n angen dod o bobl proffesiynol sy'n yn y maes yma i mewn i'r safle wneud y waith yma. Fydd na nifer o bobl lleol hefyd yn cael ei cyflogi yn gysylltiedig ar prosiect yma. Nesaf, please. Yn amlwg, mae'r cynnig o'r fath oherwydd y natur y datblygiad cantrefnedau a'r gwaith sy'n gysylltiedig efo yn groes i bob polisi o fewn eich cynllun datblygu. Ond hefyd rhaid ni ystyried bod hwn yn ddatblygiad o stro ac hefyd y gwelliant sydd yn dod o'r ddarpariaeth effaith weledol yma yn y pen draw lly. A hefyd darpariaeth dros dro dio i letu i weithwyr hyd at gobeithio mynd o ddau ar y safle mis Rhagfyr 2025. Nesaf, please.
So fatha ryw cabana bychan ma ydyn nhw. Yn amlwg oherwydd i natur, bys nhw byth yn gallu cael ei ystyried yn unrhyw ddarpariaeth parhaol lly. So fydd y gweithwyr yn byw hynna nesa, wedyn fydd yna uneda iddyn nhw gael chi bwyd a felly ar y safle. A fydd yna lle parcio cysylltiedig hefyd. Nesa, please. Fel i'n dweud yn dechrau'r cyflwyniad, mae yna ffordd newydd yn cael ei adeiladu o'r mynedfa ar y oddiad yr A487. Yn wreiddiol, oedd cynlluniau'n dangos bod hwnna'n mynd i aros yn barhaol, ond swyddogion ynghyd â cyngor tre Penrhyn gyda pryderon y bysa hwn yn gallu arwain at ddatblygiad fod yn barhaol yna, neu defnydd o'r safle fod yn barhaol. So felly, nathon ni ti'n glir i'r asiant ysa'r ffordd, ond yn cael bod un dros dro. A yna amod, os ydych chi'n penderfynu rhoi caniatad i'r perfil hynny yn y rhestr o modau lly. So ar ôl diwedd y defnydd yma yn 2025, mis Rhagfyr 2025, fydd pob peth yn cael ei symud ar y safle, ac y safle yn cael ei adfywio naturiol i edrych mwy na lai mewn mai bresennol heddiw yma lly. Nesa. Mi nath yr asiant gyflwyno gwybodaeth, gyda ni wedi gofyn am wybodaeth i edrych am safleoedd eraill. Yn amlwg, felly nhw'n mynd rhy bell o safle'r gweithio bresennol, nesa hynny ddim yn gweithio'n weithredol. Felly nath nhw'n gwneud chwilio o 5 kilometr o'r safle'r gweithio yn Gilfor ac yn Minffordd lly. Ond o'na broblema efo'r safleoedd yna lly. O'n i'n dall o'n wedi edrych ar safle'n Borthmadog, ond o'na cyfyngiadau oherwydd llifogydd ar y safle yna, so felly sy'n nhw'n gallu defnyddio fo lly. So maen nhw wedi gwneud chwiliad eitha trylwyr o'r ardal i chwilio am safleoedd arall cyn dod i ddewis safle presennol yma lly. Nesa, please. Yn amlwg, mae yna 2 yn emyl o safle lly. Rhai tagos o'r ifon 2 metr. Hefyd mae yna sylwadau wedi cael ei greu gan Cyngor Gwynedd gorchod yn poeni sy'n yn gallu effaith, a mae yna amodau i sicrhau bod y gofynion yn y sŵn yn cael mwynderau bobl a tai preswyl yma yn cael ei deilogelu fel rhan o'r cais lly. Nesa, please, efo'r map. Nesa, please. Fel o'ch chi'r cynllun yma, ti'n ffridd fan'na y tai agosaf lly i'r datblygiad yma lly. Nesa, please. Fel dwi'n dweud, fy'n amodau'n cael ei osod hefyd mae'r asiant wedi datgan yn bydd cytundeb a chod ymddygiad yn cael ei greu ar gyfer y safle i wneud siŵr bod nhw'n parchu y cymdogion a ymddygiad priodol i'r gwaith ac yn y gymuned lly. Nesa. Hefyd cyflwynwyd datganiad ynglyn â y trefnidiaeth i'r safle yn dangos sut maen nhw'n barod i weithio lly. Fydd yna 60 o weithwyr yn gweithio ym mhob shifft. A'r casgliad ddoth y datganiad trefnidiaeth yma ydy bod fydd yna 8 o dripiau'n cael ei wneud lly yn ystod y cyfnod yn y lle a fydd nhw'n defnyddio chi fatha bysia mini felly i mynd ar gweithwyr yma at eu lleoliad gwaith i leihau y nifer o gerbydau fydd yn defnyddio'r y ffordd i mewn i'r safle lly. Nesa. Mae cais di cymryd dipyn fwy amser i ddelio yn y glen i fwriadu wreiddiol, ond o'na broblema efo'r dreiniad lly. Y wreiddiol, oedden nhw wedi amosod unedau 3 carthion ar y safle, ond oedd Cyfoeth Naturiol Cymru, Dŵr Cymru yn erbyn hyn, oherwydd bod na brif bibell o fewn y safle lly. Wedyn o dipyn o drafodaethau fydd yna pribell yn cael ei roed ar ochr y ffordd, o'r safle ar ochr y ffordd, i osod efo'r prif bibell jyst tu allan i safle diwydiannol ym Mhenrhyn lly. Nesa, please. Cyflwynwyd datganiad bydd y iaith y Gymraeg gyda'r cais gan asesiad a mae'r
datblygwr deall y gofynion ac byddai'n cael effaith lle dros dro oherwydd bydd 'na nifer o weithwyr yn dod i mewn i'r safle fydd 'na effaith bosib bach ar y Gymraeg. Ond mae'r ymgeisydd ymrwymo gyda'r cymuned lleol chydig ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg a ddiwylliant Gymraeg gyda'n gysylltiedig ar defnydd yma lly. Felly nesaf fydd. Y casgliad ydy oherwydd cynulliad dros dro ydi o. Mae yna welliant yn y pen draw i dirwedd y Parc Cenedlaethol o gynlyniad i'r prosiect yma sydd wedi cael caniatâd eisoes. Mae'r ymgeisydd wedi edrych ar safleoedd eraill ac wedi dod i ganlyniad na y safle yn blaen cefn ydy'r safle wedi addos. Mae yna arolygion ecologol, datganiad trafnidiaeth, dreinio, effaith gymunedol a ieithyddol wedi cael ei gwneud ac fydd na ddim effaith hir dymor o ganlyniad gan y tair datblygiad yma lly. Nesa, please. Nesa. Yn amlwg mae yna bryderon ydy natur a safle, hanes y safle, mae'n safle eitha cymhleth i'r safle yma wedyn dipyn o reolaeth cynllunio wedi bod yn y gorffennol lly. Y bysa hyn yn gallu arwain at defnyddio safle'n barhaol. Mae yna amodau eitha cry yn cynnwys, fel o'ch restr o amodau yn yr adroddiad lly, ond hefyd mae amod 3 yn benodol yn cyfyngu'r defnydd bod rhaid i pob peth fod ar y safle ebyn diwedd mis Gorffennaf 2026, so pob peth fydd na ddim byd ar ôl ar y safle hynny. A hefyd rhaid dweud, mae'r asiant ar ymgeisydd a National Grid, y Grid Cenedlaethol sy'n yn gysylltiedig ar bwriad yma, fysa nhw ddim eisiau gweld bod o'r reolaeth cynllunio bod y safle yn cael ei glirio. A mae'r chief fel yr un sy'n gweithredu'r gynllun yn ymwybodol o'r gyfyniad yma hefyd lly. Diolch Mr Cadeirydd, mae yna siaradwr. Iawn, diolch yn iawn Aled. Siarad Edwards, ni Cadnant, o gyda chi 3 munud. Da, a diolch am y cyfle eich hanner ar y cais yma. Mae'r cais wedi cael ei chyflwyno gan Hochchief UK Construction Limited sydd wedi cael ei apwyntio fel contractiwr arbenigol gan y Grid Cenedlaethol i ddylunio ac adeiladu'r trwnel o dan Aberdwyrydd fel rhan o brosiect darpariaeth effaith weledol yr Eryri. Bwriad y prosiect ydy leihau effaith weledol llinellau grid sydd rhedeg ar draws Aber Afon Dwyrydd o Minffordd i Landegwyn. Byddai'n cael ei gyflawni trwy dynnu'r rhan o'r llinellau uwchben a chladdu'r ceblau trydan mewn twnnel o dan y ddaear. Mae'r cais yma sydd o'ch blaenau heddiw yn ymwneud â darparu llety i hyd at 100 o weithwyr arbenigol Hochchief am gyfnod dros dro. Mwyn darparu llety addas a digonol i'r gweithwyr trwy gydol y flwyddyn, heb effeithio ar argeuledd llety dwristiaid ac mwyn sicrhau llety weithwyr arbenigol ar fyr rybydd, mae Hochchief yn bwriadu darparu llety dros dro gyda chyfleusterau cefnogol ar safle ger blaen cefn. Ond ymchwil heleth wedi cael ei gyflawni cyn dewis y safle yma gan gynnwys ystyried safle Cwcs ym Mharin Deidraeth a safle ger ffordd Penamser ym Mhorthmadog, ond cafodd rhain i diystyru o ganlyniad i risg llifogydd. Byddai'r gweithwyr yn y llety dros dro yn rhai arbenigol a byddai'n byw oddi cartre am gyfnod o amser i dyllu y twnnel. Byddant yn defnyddio'r llety o gwmpas eu shifft gwaith ac yn symud oddi ar ac yn ôl i'r safle o'i gwaith ar fws mini yn rhedeg fel bws gwennol. Byddai'r newidiadau i wella'r fynedfa gerbydau bresennol a byddai mynediad ar droed yn cael ei ddarparu i gysylltu gyda'r llwybr cyhoeddus sy'n cysylltu'r safle gyda Penrhyn Deidraeth. Mae'r safle yn cael ei ffurlunio ymhellach a choed yn cael ei gwelchod fel rhan o'r cynllun. Unwaith byddai defnydd y safle yn dod i ben, byddai'n cael ei hadfer a'i ffurlunio gyda'r holl is-adeiledd yn cael ei dynnu o'na, fel sydd angen rheidiol gan amodau cynllunio fel mae Aled wedi sôn, ac ei contract ar ymgeisydd gyda'r Grid Cenedlaethol. Hochchief wedi ymgysylltu gyda'r gymuned leol ynghylch ar bwriad cyn cyflwyno, ac mae yna drafodaethau manwl ac helaeth wedi bod gyda ymgynghorwyr statudol mwyn sicrhau bod y bwriad yn dderbyniol o ran ystyriaethau technegol sydd wedi cael ei hamlygu yn adroddiad y swyddog.
Fel rhan o ymrwymiad HOC-Chief tuag at y Gymraeg, maent yn hyrwyddo a chodi ymwybyddiaeth o'r Gymraeg o fewn eu gweithlu ac mae ganddyn nhw bolisi iaith Gymraeg. Bydd y datblygiad yn cynnig cefnogaeth i busnesau lleol ac mae HOC-Chief wedi cynnal digwyddiad cwrdd â'r prynwr mwyn hyrwyddo cyfleoedd i busnesau lleol ynghylch y datblygiad. Argymhelliad o ganiatáu sydd gan y swyddogion heddiw a gobeithio fe gallwch chi fel Pwyllgor gefnogi'r cais yma. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Os rhywun am gynnig yr argymhelliad, sef caniatáu. Edgar yn cynnig, a Anwen yn eilio, ia? Os rhywun sy'n siarad? Tim. Tim? Oce. A Brian. Dwi'n mynd sac am bod y llaw fyny gyntaf. Tim, ia? Dwi o blaid y datblygiad, mae rai fi ddeud, dwi'n meddwl bydd yr impact o tynnu'r weirs mawr na i lawr o'n ddeir yn rhai arbennig o ddau'r parc. Unig peth fysa'n dweud o un o'r ffyniau nes i weld fan'na a rhywbeth eitha ban. Nes i weld Jack yn Eidiwr, hymylen bolsym yna, a fysa'n licio bod yna rhywbeth yna i ddeud, mae rhaid yn nhw'n gwneud sicr bod nhw'n delio efo hwnna fel rhan o'r amod i'r caniatâd gynllunio. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Srwy'n arall? Thank you, Chair. Iawn. I'm supportive of the application as it stands, but I've got some question in relation to after the event. Do we know what's going to happen to these units, which are plastic covered steel with polyurethane? I understand polyurethane is considered to be an environmentally okay product because it can be recycled. But if this is foam that's sprayed onto other materials, is that recyclable? And I don't know, maybe it's too late to do anything about it, but it's a question in the back of my mind that we should have explored what was going to happen to the units afterwards. Are they going to be reused? Are they going to be disposed of? Gadeirydd, chi oherwydd natur y datblygiad dros, swn i'n ama bod yr unedau yma'n cael ei rentio i mewn, a wedyn gan chi bobl sy'n rentio nhw allan, lle wedyn bod yn ôl ar y cyfnod yna lle oherwydd natur y math o'r adeilad yna, dyna sy'n ni fel arfer sy'n digwydd lle. Mae'r asiant. So they're not single use? Mae fyny chi fel Pwyllgor, ond dwi'n meddwl mae'r cadeirydd gyda'r hawl i ofyn cwestiwn i'r siaradwr os da chi isio. Felly mae'r opsiwn yna o fewn yn cynllaw i enni drwy'r cadeirydd i chi ofyn cwestiwn ychwanegol i'r siaradwr gyhoeddus gan fod un yma heddiw, mae'r opsiwn yn agored i chi. Ydy hynny'n effeithio ar y ddadl, y penderfyniad, yr argymhelliad? Na. No, if it's been reused, I'm happy with it. And I can see the agent not. Iawn, oce, diolch yn iawn. Os yw'n rhywun arall yn siarad? Joe, Mae llai fyny ers dipyn amser. Dwi'n mynd gweld Diolch. Yeah, diolch, Deirydd. I know they probably will anyway, but could we condition that the minibus company is a local minibus company to put some money into the area? Yeah. Please, thank you. Mater cynllunio yn digwydd ar ôl. Mae'n cynllunio. Lla ni'n cyfyngu hynny, Mr Cadeirydd. Mae'n digwydd barod, dwi'n meddwl. Dyn o ddim yn bosib. Mr Cadeirydd, o drafodaethau dwi wedi cael efo'r asiant ar hwnni, chi maen nhw'n defnyddio gwasanaethau lleol gymaint ac yr gallant lle. Yn amlwg fydd na chi wario yn mentra Benedreidraeth a fydd na yr lles i'r dros dro yr economi leol lle. Iawn, diolch yn fawr. Os yw'n rhywun arall yn siarad? Os gael dod i mewn, un oedd Tim siarad, ond dim yn sachan os oedd yn ei cynnig yn ffurfiol, bod o'n cynnig caniatáu, ond ychwanegu amod delio efo gyda Jack yn Eidiwr, ie? Ie, dyna beth o'n. Ie. A mae Edgar wedi
Reit, Gareth i eilio hynna, so mae gennym ni gynnig sydd wedi cael ei eilio wan. Oce, diolch yn fawr. Oes rhywun arall yn siarad? Meryl efo llaw nhw. Meryl, oce. Dim ond un cwestiwn bach ydi o, efo bod nhw'n cysylltu efo'r siwar yn y ffordd fawr, fyddan nhw yn capio hwnna off ar ôl diwedd nhw fynd o'na? Swn i'n feddwl bydd hynna'n ofyniad gan Dŵr Cymru wneud hynny achos chi fydd am defnydd pellach efo hi lly. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn. Rhywun arall? Os naid, oes, mewn i bleidlais. Pawb sydd o blaid caniatáu gyda'r gwelliant gan Tim. Chi ddangos? A di gario. Iawn, diolch yn fawr. Un frydol fan oedd? Oed. Na ni, diolch yn fawr iawn. A dyna ni ar y cynllunia. Dyna ni mynd i eitem 5 rwan. Diweddariad ar gydymffuriaeth Jane yn arwain ar hwn. Gai groesawu Jane yn ei hôl, mae wedi bod i ffwr ar gyfnod salwch yn dydi. A dwi'n ti'n ôl, Jane. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Chairman. Obviously the science report is now taking a different format, and it was stipulated that an interim report would be presented to members in December. So I've basically taken this opportunity to trying to put to context really where compliance has been over the last few years, where we are at the current moment in time, where we plan to hopefully go in the future. I'm conscious obviously that there's individual cases that we used to have that members may want updates on those. If that's the case and you've got anything specific that you want to raise, I will be remaining after this meeting and also will be here during lunchtime that I'll try and help or be able to advise you on who we need to contact, or I'll get relevant officer to contact you. So in terms of that, where we are now, we are fully resourced and we're a full team of 3, and I'd like to welcome Gavin Roberts. I don't think members have been introduced to, who joined us back in July. And I'm just checking he is online. He did say he was gonna come in for the meeting. So yeah, welcome to Gavin. And say we're a full complement of a full team now. So hopefully we'll be able to make some big changes going forward. Obviously the report stipulates sort of the current compliance figures that we currently have. We've currently, at the time of writing the report, we had 132 outstanding cases. I'm conscious that I did ask yesterday whether this had changed at all, slight increase, but hopefully we'll be able to sort of get those numbers down as we can go forward in terms of investigations. I've also included in the report the number of notices, retrospective applications that we've had during sort of from April to November time. I've also taken the opportunity to provide members with details in relation to the Welsh Government performance indicators and how these are actually calculated, just so you have an insight in terms of when the full report comes and an understanding of what those are about. Basically, from where we are now in quarters 1 and 2, it's clearly evident that we need to improve our performance. Now that we are a full team of 3, I'm hopeful that we will be able to progress that going forward. And within the report, I've sort of provided indicators of how we propose to do that. You'll note that I've put down in there that we've got specific areas for officers, which when we can concentrate on those areas, save in terms of travelling and so forth, and make it easier for people to know who's dealing with what. We've got APAS system that is going to be updated, hopefully to the beginning of next year, whereby hopefully that we'll be able to utilise that and make things a bit more streamlined in terms of our processes going forward. So basically, there's a lot of work to do going forward, but I'm hopeful that in June, when we've got the full report, that we'll be able to sort of provide a full sort of insight to exactly what's been going on, and hopefully see an improvement of going forward.
But in the meantime, that I just ask members to basically recommend to note this interim report for the time being. Gan i un ychwanegiad. Un ychwanegiad sydyn, Cadeirydd, jyst sgynnon ni ddim 3 swyddog llawn amser fel, mae gen ni 2.3 swyddog, ond 2.6 full-time equivalent ydi o. A da ni'n defnyddio'r surplus yr arian o gael swyddog rhan amser i brynu fewn ymgynghorwyr preifat i jyst i helpu fe ambell i achos. Felly, jyst yn hynny'n hollol glir. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ga i hefyd groesawu Gafydd ato ni. Os rywun eisiau gofyn cwestiwn neu sylw ar adroddiad gen Jane? Sut mae fel awr i fyny fel yma? Tim? Dwi'n falch iawn i glywed bod mae yna clywed weddol fawr, weddol da o staff na rwan. Dwi'n meddwl bydd hwnna'n helpu ni symud ymlaen, a dwi'n falch iawn bod ni fydd o'n tynnu straen off y bobl sydd wedi bod yn trio wneud hyn dros flynyddoedd dwytha. Cwestiwn sgynnau, oes na cynllun ar papur i cyrraedd gwyrdd? Os da ni efo cynlluniau am faint mor hir, dwi'n gwybod mae pethau yn digwydd, mae pethau ychwanegol yn dod i mewn, ond os gynnon ni cynllun o camau i gyrraedd gwyrdd, faint mor hir mae'n tebyg i cymeryd ni, pethau fel yna. Neu di'n just gobeithio am yr orau. I'm not quite sure that the translations. Does na ddim cynllun penodol wedi cael ei darparu na. Yn amlwg mae yna gweithdrefnau, mae Jane yn gweithredu hefo Alice a Gavin, ond does na'n cynllun ar gyfer bosib hwnna, bydd Jane rhywbeth bydd Jane I think basically in respect to the plan going forward, obviously we've got Welsh Government performance indicators that we need to improve on clearly from seeing those. So the plan is to try and improve on those in the first instance. And by doing that, it'll be a case of updating our processes and procedures, which we've not been able to do probably for the last 3 or 4 years at least. So there's a lot of work to do, but saying now that we are fully resourced, that hopefully we'll be able to go do sort of progress going forward. And in June, I'll be able to provide details, hopefully, of what we've been doing over this sort of next few months going forward. All I was asking, Jane, was whether we have a plan. Have we got anything formal to get us to green? Or have we got timescales? Have we got actions we're going to take to get us to green? I know you've got stuff coming in all the while. There isn't any specific plan. I mean, it really depends on the kind of cases that we're investigating and what crops up at that time. So really, it's sort of very much sort of reactive, that we can't go proactive at the time being, especially in the moment with the number of backlog cases that we've got. I think that we'll be looking at getting those reduced. So dealing with the backlog, and then when we get to some hopefully in the future, we're about to start looking proactively of doing different things, just to help to cover all sort of compliance and prevent breaches. Thank you. Thanks. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Sraib o fama. Iawn, dwi'n gwybod neb arall felly. Yr argymelliad ydy nodi'r cynnwys. Ar rwy'n yn barod i gynnig? Pawb Cydweld? Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Rhif 6. Cyflwyno cyfarfod erthygl 4. Jonathan, ia? Ia, y pennaeth polisi allu oedd i fod i gyflwyno hwn, ond dwi'n gweld enw bus ar yr adroddiad beth bynnag, so wrach allu'n gwybod bod hi'n mynd i fod yn sal. Dwi'n gwybod, ond dwi'n eitha cyfarwydd efo'r cynnwys, felly dwi'n hapus i gyflwyno hwn, Pwyllgor. Ie, fel da chi'n gwybod, na'n mynd o'n i'n mynolder ar y paragraff y cyntaf yna, da chi'n ymwybodol o'r cefndir, dwi'n meddwl erbyn rwan, is-ddeddfwriaeth 2022 yn creu tri dosbarth defnydd, da ni eisiau wedi trafod yn y Pwyllgor heddiw, ec 3, ec 5, ec 6. Mae gennych chi hawl symud rhwng heina heb genetau cynllunio, oherwydd hawliau i datblygu a genetau'r permitted developments, mae'n bosib i chi'n edrych heb genetau cynllunio.
Oni bai bod yna gyfarwyddyd erthygl 4 mewn lle, ac os mae yna gyfarwyddyd erthygl 4, mae wedyn bydd angen caniatâd cynllunio i newid rhwng Ac 3, Ac 5 ac Ac 6 neu'r ffordd arall. A mae'r erthygl 4 yn gallu cyfyngu sut da chi'n symud a pa rei da chi eisiau cyfyngu. Y cyfyngiad yna weithredu ar ei gyfer. Mae'r erthygl yn rhywbeth sydd yn gallu cael ei reid yn ddaearyddol, felly mae'r penderfyniad dwi'n gwneud mewn amser os da chi'n mynd amdan hwn i wneud o trwy'r parc i gyd neu fesul rhywle mwy lleol, ond ddim, mae hwnna'n rhywbeth at y dyfodol. So dyna ydy erthygl 4. Fel mae paragraff 6 yn dangos, gafwyd fodlaeth ar hwn yn y gweithgor mis Hydref, lle oedd yna gefnogaeth cryf ar ei gyfer o, a dyma pan da ni'n dod â hwn yn ffurfiol iddo chi fel pwyllgor heddiw. Mae rhaid fi bwysleisio y materion adnodda sydd yn cael ei bigyfyd yn paragraff 7. Mae'r pwyntiau boled yn fanna'n dangos y gwaith sydd angen ei wneud wrth weithredu erthygl 4. Mae yna lot o waith yna. Does am dwywaith amdano hynna, gwaith paratoadol, gwaith cyfathrebu, a wedyn y gwaith gweithredu ei hun trwy polisia, trwy cynyddu ceisiadau cynllunio ac dwi'n siŵr iawn cynyddu achosion gorfodaeth hefyd. Sorry, Jane. Mae hwnna'n rhywbeth i ni gymryd fewn i ystyriaeth. Yn enwedig yn y blynyddoedd cynnar, dwi'n meddwl bydd wrach y pwysau'n llacio ar ôl rhyw 2-4 mlynedd. Be mae'r goblygiadau adnoddau yma'n golygu? Wel, yn anffodus sgynnon ni ddim yr adnoddau i gael staff ychwanegol, felly mae rhaid gweithio fewn capacity sgynnon ni. Dwi'n ymwybodol, mae cyngor yn barod. Ddaru cyngor Gwynedd fanteisio ar, mae yna ardal peilot tai yn ardal Dwyfor yn Gwynedd, lle mae'r llywodraeth yn ariannu gwahanol gweithrediadau i helpu'r sefyllfa tai i bobl lleol yn yr ardal yna. A maen nhw wedi manteision i gael swyddogion i fewn i helpu nhw gweithredu erthygl 4 yn yr ardal yna a trwy ardal cynllunio Gwynedd gyfan. Yn anffodus, oedden ni'n methu, oherwydd mond chydig bach iawn o'r parc sydd o fewn ardal Dwyfor, Corneli Bedd Gelet ffordd yna. Felly, yn anffodus, i ni ofyn y cwestiwn, da ni ddim wedi manteisio'r unrhyw arian yn fanna. Mae yna ffynonellau ariannol eraill grantiau da ni'n edrych ar. Da ni ddim wedi rhoi cais fy'n eto, ond mae yna, ni'n gobeithio bosibilrwydd ydyn ni gael wrach grantiau i gael wrach aelod o staff ychwanegol. Mae hwnna'n gwaith sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Ond os da ni'n cymryd yn ganiataol bod ni ddim yn methu ychwanegu at capacity i'r tîm ar hyn o bryd, iddyn ni weithredu hwn yn gall ac yn gywir. Fel ydych chi'n gweld o paragraff 8 ymlaen, mae yna oblygiadau ar y gwaith paratoi'r cynllun datblygu lleol. Mae hyn yn bwysig. Dwi'n gwybod mae adolygu'r cynllun datblygu lleol yn rhywbeth pwysig i chi fel aelodau ac i ni fel swyddogion creu'r awdurdod. Mae'n rhywbeth pwysig iawn. Da ni ddim yn meddwl bod yn bosib wneud y ddau. Di'r capacity just ddim yna. A da ni'n derbyn mae'r ddau fater yma'n faterion pwysig iawn. Casgliad y swyddogion o argymelliad y swyddogion ydy bod ni'n oedi o gwmpas rhyw flwyddyn, jyst dros flwyddyn ar y cynllun datblygu lleol. Bydd hynna'n caniatáu ni wedyn i wneud y gwaith cychwynnol ar erthygl 4 yn gywir. Dwi'n eisiau gwneud y tîm dan straen a camgymeriadau'n dechrau digwydd, felly dwi'n meddwl mae'r oediad yna jyst yn rhyddhau'r capacity i ni weithredu hwn yn dda, i wneud o'n gywir, a wedyn i'r tîm wedyn symud ymlaen at y cynllun datblygu lleol. Dwi'n derbyn di'r oedi yn y cynllun datblygu lleol ddim yn berffaith, da ni eisiau osgoi hynna, ond dio ddim, fel dwi'n dweud, dio ddim yn bosib i ni wneud y ddau, mae gen i ofn. Felly dyna di'r sefyllfa da ni'n gwynebu. Mae'r tabl ar tudalen 125 yn jyst yn dangos y camau, felly os da chi'n cytuno efo'r gwyddor i wneud hyn, efo'r gwyddor i wneud hyn heddiw, mi wnawn ni gyflwyno papur arall yn y 11 mis Ionawr
gobeithio, neu wrach mis Mawrth, os da ni'n pwynt yn gallu gwblhau'r papurau erbyn Ionawr, sydd yn gosod allan y manylder wedyn, bydd yna bapur dystiolaeth, bydd yna asesiad cydraddoldeb, a bydd yna amserlen mwy manwl i chi yn fanna hefyd. Felly dyna di'r bwriad nesaf, felly bydd hwnna, fel dwi'n dweud, pwyllgor Ionawr neu Mawrth. Bydd yna wedyn, bydd ni'n gwneud rhybydd hefyd yn yr amser yna hefyd, mae rhaid ni'n gwneud rhybydd 12 mis, so bydd o flwyddyn bod ni'n gwneud hyn, mae hwnna'n ofyniad arno ni, a mi fyddwn ni'n gwneud hynna yn gyhoeddus. Mi fyddwn ni hefyd yn ymgynghori wedyn yn y Gwanwyn, wel ar ôl i chi, jyst ar ôl y Gwanwyn, bydd yna gyfnod ymgynghori. Mae yna risg y fanna, os mae yna, dim yn sôn amdano fo yn yr adroddiad, ond yn amlwg os mae yna etholiad ar yr amser yna, wrach mae yna risgiau i'r amserlen, oherwydd yn amlwg byddwn ni methu mynd allan i ymgynghori mewn cyfnod, dwi'n siŵr paint mae pyrda yn ddim yn cychwyn, ond mae yna risgiau'r amserlen y fanna, ond y bwriad ydy, byddwn ni ymgynghori'n hwyr yn y Gwanwyn, cyn yr gwyliau ha, ond os ydych chi jyst derbyn mae yna rhywfaint o'r risg y fanna. Ac y bwriad wedyn ydy i hwn fod yn weithredol erthygl 4 erbyn gynnar yn 2025. A wedyn mae'r amserlen sydd i ddiwygio ar gyfer cynllun datblygu lleol yn cael ei osod allan yn tudalen 126. Ond fel ydych chi'n gweld, mae yna oediad yma o ryw jyst dros ryw flwyddyn. Neith y swyddogion polisi wrach chi'n diolch fi am wneud hyn, ond na i ddeud ar beth bynnag. Os maen nhw'n gallu symud yn gynt ar y cynllun datblygu lleol, mi wneith nhw. Os maen nhw'n gweld, dos o ddim gymaint o waith nac oedden ni'n disgwyl ar erthygl 4 a mae nhw wedyn yn gallu cychwyn y cynllun datblygu lleol chydig bach yn gynt, ond dyma di'r amserlen da ni'n rhagweld. Ond os mae'n bosib symud y cynllun yn gynt, mi wnawn ni'n amlwg. Felly mae yna 3 argymelliad yna, cefnogi mewn y gwyddor yr angen i fynd ati gyda'r gwaith paratoadol. Mae yna wedyn yn golygu ni gyflwyno droddiad pellach wrth i mis Ionawr ym mis Mawrth. O ystyried yr adnoddau staffio sydd angen i ymgymryd ar gwaith paratoadol gyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 yn effeithiol, cytunio i oedi'r broses o ddiwygio'r cynllun datblygu lleol am y tro. A y trydydd un ydy ar adnoddau parhau gyda'r trafodaethau gyda Llywodraeth Cymru a Cyngor Gwynedd i geisio adnoddau cynllunio ychwanegol yn yr hir dymor mwyn gweithredu erthygl 4 yn effeithiol yn yr yrru. Diolch Cadeirydd. Iawn, diolch yn fawr iawn am yr adroddiad. Sgwrs sylw gyda fi? I'd like to propose a recommendation, Chair. Iawn, diolch yn fawr. Not add to the recommendation, but to say that surely the work done for Article 4 some of it will have had to be done anyway in relation to the development plan. So I think we need to get on with it. Iawn, diolch yn fawr. Just that pwynt rai yn sydyn y fanna, mi fydd, da ni wedi cael trafodaethau hir ar hwn yn fewnol, da ni'n meddwl bydd gwneud yr erthygl 4 rwan yn helpu adolygiad y cynllun. Bydd mynd fewn i'r cynllun heb wybod os da ni'n gwneud erthygl 4 neu ddim yn creu dryswch wrth greu'r polisïau, felly mae o'n mynd i helpu'r cynllun. Y llaw cyntaf welais i fyny efo Brian o'i Dilwyn, felly... Ie, wel, cynnig argymelliad o'n i fel yn ydym yna. Felly, gai eilio fo, ac ar un un pryd, diolch am yr adroddiad, mae'n gwneud hollol synwyr, ac dwi'n cydweld yn hollol bod yna ni isio erthygl 4 mewn lle, ac wnaethon ni hwylusio'r gwaith, felly dwi'n eilio ar argymelliad gant. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall siarad? Os nad oes, mewn i bleidlais ar yr argymelliad, mae'n 3 yn fan ond oes. Bydd pawb dangos os gwelwch chi dda, os ydych chi o blaid. Diolch yn fawr i chi. Iawn, diolch yn fawr. Pwyllgor cytundebau adran 106 gwybodaeth yn fanna. Tudalen 129. Yna law i fyny, Cadeirydd Dilwyn. John. Mae yn Gwernhwyl Isa, Ysbyty Ifan. Dwi wedi sylwi bod sefyllfa yma'n bodoli ys rhai misoedd bellach. Oes na rhywfaint o risg i'r ymgeiswyr
bod nhw yn colli i cyfle i gytuno i hwn, os na rhyw amserlen ono fo. Os mae ar fynd ers rhai misoedd yn dydi. That's one of my cases. The section 106 is a non-severance agreement that the new dwelling is tied to the land. I know that. Yeah, it's with their solicitor at the moment for consideration. So, yeah. I mean, you're right, it has been going for quite some time. And it is of concern to me that it is taking time. Yeah. You have to put a little bit of pressure on them to keep it moving. Right, okay. Yeah, ask me to do that. Yeah. Na, y cwestiwn oedd, be o'n i'n bryderu am mwy na'n byd, bod yr hawl i gytuno yn cael ei golli ar ôl hynna amser. Wel, y sefyllfa fan'na ydi, os mae'n amlwg i ni, dos a ddim cynnydd o gwbl, a mae'n cymryd, dos a ddim byd yn mynd i ddigwydd yma, mae'r swyddogion gyda'r hawl i ddeud, da ni'n mynd i basio'r cais fan ôl i chi, da ni'n di... Dyna sy'n poeni fi. Felly mae'na risg yma yna, os da ni'n gweld, mae'na oediad ar ochr y cyfreithiwr, neu be bynnag ydy'r... Os maen nhw'n gallu gwneud eglurhad i ni, dylen na ddim bod problem, ond os maen nhw'n jyst yn eistedd arno fo... Felly mae'na risg wedyn... Dwi'n meddwl, os ga i ofyn bod Richard, os nes i ddall chi'n iawn y fanna, oeddech chi'n awgrymu bod o fewn yn hawl i roi rhywfaint o bwysau i trio helpu'r peth ymlaen, fel cynghorydd lleol y fanna? Os ni'n tybio, fel arfer, mae'n broses sydd efo'r cyfreithwyr. Yndi. So mae cyfreithwyr yr awdurdod, a mae efo'r cyfreithwyr nhw. Mae'na nifer o gymlethdata yn gyda codi. Yn wedig, os oes gymryd morgais yn y gwestiwn. A dyn, mae rhaid, mae'n cymryd amser. Right, oce. Os ni'n gweld, mae cyfreithwyr ni fel arfer yn adrodd yn ôl i Richard ac yn dweud, dyma lle da ni wedi cyrraedd. Ac mond os oes bryder gyda ni wedyn, bod na ddim symudiad y gwbl ar yr ochr arall. Bydd yna dodiad yn dod yn ôl gyda'r bod chi wedyn. Ar y pryd, da chi ddim yn bryderus fel sai, ia? Os da chi'n eich rôl fel cynghorydd eisiau gael i'r gall i'r ymgeisydd, sy'n ni ddim yn gwrthwynebu yna, mae gennych chi berffaith hawl. Ia, yn gobeithio bod chi'n dall be o'n i feddwl, ddim deud bod chi'n bod yn hir o'n i, ond gweld y sefyllfa gomil yn cael yn bell. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall siarad ar 129, neu gofyn cwestiwn? Eitem 6. Ydy'r newidiadau yn eitem 6 i wneud i ffwrdd ar garage, i wneud y tai y fwy, dyn nhw'n wneud, bydd yna lai o dai fforddiadwy yr ystad yma wedyn? Tir sy'n cael ei pen rhyw yn Llan di hwn, ia? Honna, ysgrifennu wedi gwerthu fo, ni mae'n safle bod yn drosodd yn cymdeithas tai, bod nhw'n siarad newidiadau neu tai yn fideo i'r gofynion lleol. Dyna am newid Dafydd. Na bon, sa hynna ddigwydd newidiau, sa rhywun yn gofyn am ychwanegu stafelloedd, a bydda sa fo'n mynd o fod y fforddiadwy fod yn... Ni'n fforddiadwy yn y tai. Gret, diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn Elfed. Rwy'n arall? O'n i'n drosodd i dalen 130. Yw gwestiwn yn fan'na? Os nad oes, mi awn i ymlaen i'r 7.2, ceisiadau na phenderfynwyd arnynt. Dalen 132. 133. 134. 135. Wedyn, da ni yn mynd drosodd i penderfyniad dirprwriedig er gwybodaeth ceisiadau wedi caniatáu i'r rhain. Ryw gwestiwn? Dros yr udalen 138, 139, ac 140, 141. Ac mae 142 ceisiadau wedi gwrthod i'r rhain er gwybodaeth eto. Oes rhyw gwestiwn gen rywun? Nag oes, oce, o'n i ymlaen wedi, mae'r penderfyniad apel yma. Jonathan, ti eisiau dod i fewn ar hon?
Wel oes, dwi'n gwybod os da chi wedi darllen o, os mae'r aelod o'r Pwyllgor wedi darllen o. Dwi'n meddwl bod o'n gasliad eitha rhyfedd, os dwi'n cael ei hyn yn gyhoeddus, dwi'n gwybod. Na'r i Brian gysylltu fi efo bryderon am yr apel yma hefyd. Ie, dwi'n meddwl mae'r arolygydd wedi dehongli'r polisi yn eitha rhyfedd, neu wedi i gamddehongli fo yn llwyr. Felly, mae o'n creu pyn bach o gyr pen o ran, fel does ddim cynsail yn hyn, da ni'n mynd i ddelio efo'r ceisiadau tebyg fel da ni o hyd wedi wneud yn y gorffennol. Ond mae o'n creu problem i'r swyddogion, dwi'n meddwl, pryd mae pobl yn gweld y casgliad yr apel yma. Felly, dwi'n meddwl os mae'r Pwyllgor yn iawn i mi wneud hyn, dwi'n meddwl na i sgwennu at yr arolygaeth gynllunio yn just cwestiynu sut maen nhw wedi cyrraedd y casgliad yma ar y cais yma, os mae hyn yn iawn gyda chi. Iawn, gen i beth am y Pwyllgor. Rwy'n sylw gyda chi? Chi'n cefnogi, Jonathan? Ie, cytuno. Rwy'n eisiau siarad? Rhaid oes, iawn, dyna ni. Iawn, diolch yn fawr. A dyna'r Pwyllgor ar ben. Diolch yn fawr i chi. Sa'n eich sylw chi cyn i chi fynd, mae yna gyfarfod arbennig o'r awdurdod yn dilyn